Nkarhi hinkwayo ni ri rhandza loko ri fika kwala risimu leri. Soweto String Quartet. Album yi thyiwe Zebra Crossings. Semo ikhwela. Enongo timinete ntsena ku bela awara ya 12 nhlangano mingiselo Munghana Lona FM na ku hlanganisa ku ronga yingisela xitichi lexi ri konga u khona yingisela ri la Gauteng eMpumalanga a North West a Limpopo la ku nga oma kun'wana tindhawu yi le ku tsutsuxeni mpfula kambe loko languta tindhawu to fana va Gauteng Eastern Cape KZN Free State tindhawu leti va nge le ku tiphineni mpfula yo hobomulana hi ndlela yeleyo mingiseri wa Munghana Lona FM. Nakona ku Afrika wa vulavula wu humelerisiwa hi ncindani Eric Mabasa, mina ni khalanga Pat Mathebula, ni n'wana risimati wa Jim wa xitlhangoma xingiritano wa xicacana makunele wa ndandhatsi hi ku tisela nongonoko lowu thwi kusuka laha studio 2A a Polokwane eka mixo lowu. Muyingiseri wa mina khensa swinene loko hlawule xitichi lexi kwalaho u nga koho a khensa swinene khenseli va xipano xa swa risima va ta vuya mundzuku va ku tisela nongonoko lowu fanaka kambe ke khenseli na wehe hlulani Fanuel Magayisi na mahungu lamaya ya awara ya 12 man'wana mahungu ya landzela sweswi awara ya 1 kambe nhlokomhaka ta kona ya hafu ku pele awara ya 12 timhaka ti tele n'wi timhaka ti tele swinene kambe hi ta sungula hi twa wehe ku khome tihi timhaka hi nga se bula na prof hi languta ka timhaka ta le a Mozambique hi languta ku hi huma njhani ka xiyimo xa muxaka wolowo kasi tin'wana timhaka leti hi nga ta tsakela ku va hi twa n'wangulo wa wehe ha toho i timhaka leti ti fambelanaka na hina tanihi rixaka ku kahlekahle hi ta tshamiseka rini hi fika la se hi nge ha hanya hi nga ri ku kombetelaneni hi tintiho hi ndlela yo yoleyo. Se nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela 0860002543 u kandziyisa rito leyo kandziyisa rito ni kombela mi pfa mi yi khometani kambe ke a hi ku tumikisela wa mina 0860002543 na ri teka riqingho rero. Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Loko hina ha ha rila hi swilo leswa hina swa ku n'wina varhangeli va hina a mi hi korhokeli mo tama mi le city ku na phaver laha hansi laha a teketela swi susa aka yindlu a va vuli nchumu lava va nga hi nga va nyika matimba ya ku va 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 hi rhangela. Mi, mi, langutani mapatu ni vulavula hi wun'wana a nga fayekela hi movha ku hela ka vhiki ka R81 hi mhaka ya ku va a tlumbe homu. Loko tidrata letiya ti kha ti onhiwa a ku na loyi a khomiwaka, a ku na loyi ku landzeleriwaka nawu ku yini e-e. Mina loko ni kula ni kume apartheid yi herile e mara a hi swi tiva ku hambi ku khigetela kunene xi ve ri yini lexi stop sign a wu nga ta khigetela hambi drata leyi a yi ndlandzilikani wa purasi ra ka Manghena na le ka Matshila a hi nga tsemi hi ndla timovha swimovhani hi yona. Se a ni swi tivi ku swi lava ku hindla yini va ka yini swi lava ku ku endleka yini la tikweni ra hina ku swilo swa hina swi ta vonaka ku swi ya kwihi. A ni tivi ku swi ta vula ku hindzisa ku yini. Se i mhaka leyi kumbexana na hina tanihi rixaka a hi fanele hi nghenelela ka mhaka yeleyo. Nhundzu ya hina yo onhaka hi langutile. Van'wani va belela mikhukhu hi mazingi ya danger, no entry na yini a hi nchumu. A nga fanele ku vhekiwa xikoweto munhu a khomiwa. Hi yo mhaka vanhu va van'wani va le ku tshameni laha hansi ka ti-power line a ku vuriwi nchumu. Kumbe swa tiveka ku ku na ku na magnetic field electric field yo hlupha laya a hansi ka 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 loko se ku ya ta switandzhaku hi ko se vanhu va nga ta va nga ta hetelela va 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 nga ta hetelela va tikuma se ku ri vo va hetelelaka va tikuma va kha va va ri na xiphiqo xexo xa ku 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 va na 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 mintlhontlho. Un'wana se sungurile futhi ku ya onha xincinani xa mehe. A ni tivi i lava se ni ya tirhisa ku yini kasi i mani a nga byeriwa ku ku lunghisiwa hi nkarhi wa Afrika wa vulavula. Kambe hambiswiritano i mhaka leyi kumbexana hi nga tsakelaka ku va mina na wena hi kota ku va hi vulavula hi yona. Hi le ka 0860002543 nongonoko i Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM makomba ndlela. Ni kombela vafambisi mi ni pfuna ku kuma munhu loyi a lunghisaka xinchinana hi nkarhi wa Afrika wa vulavula. Wa hi onhela. Kambe hi amukeleni muyingiseri wo sungula hi loyi. Nhlekani. Hello. Ahee. Ahee papa mpfukile. Hey, mina vitana kahle ngoma hi pfukile hi ngo vona mani twa ahee papa. Yay. A khensa swinene n'wina mi ri yini? Hawa na mina pfukile. A khensa sesi wa mina. Mi khome yihi mhaka n'we? Mina ni na xirilo hi mina Mapula Manthonsi eko ko section C. Ya. Problem ya mehe ni tshama eNkonko section C from 1999 ni lovele hi vatswari. Okay. So mina ni vulavulaka swona ni vulavula ku ri me lonkulu la mutini. La ka kaye hi tshama hi ri titsongwana ta me timbirhi na vana va me vambirhi na vana va mhani wa me vambirhi ehenhleni ka two room. Ene two room laha hi yi tirhisaka one room a yi tirhi. So last since hi tshamela from 99 va hi byela ku a hi le switenseni. Ivi ku nga ri hina ntsena ku va na lava va va tekaka va famba va va hoxa ndzeni ka switense swin'wana. Hina va hi byela ku hi va kwala masipala yi ta vona ku yi ta endla yini yini. So mara from last of last year va hi tisela mapapila ya ku va hi byela ku lava hi susa a hi le switenseni. Mara marito lama va nga ma vulavula ndzhaku ya ku va ta teka decision hina a va ha ri ku ma vulavuleni. Okay, this year ku va na ti-R_D_P leti a ti tsarisiwa ku ta mukhanselara la kaya a fika a ni byela ku ni fita ku ta ka yena ta tsarisa R_D_P ni ta na I_D. Ni le ka mukhanselara ni fika ni tsarisa R_D_P loko R_D_P yi approve va ta ku akeni va sungula ku cela ku ve ku ta papa un'wana va ri i man rich deal a ta a ta stopisa R_D_P a ku R_D_P yi nga akiwi la kaya mhaka la kaya hi le ka ka yena. So mehe ni hlamala ku hi le ka ka yena njhani ku loko ye a ta ta tshama ku mehe hi ri laha u xava njhani ye kha hi tshama laha loko ni teka complain yisa ka mukhanselara mukhanselara ku u ta vuya ka mina u ve a tshama mukhanselara a nga vuyi ka mina hi Tuesday ni ve ni pfuka ni ya ka ka mukhanselara ni yisa complain loko ni yisa complain ka mukhanselara mukhanselara a ku a ku na lexi nga ta xi endla hi mhaka ku yindlu leya ka i yikulu ni ku i yikulu two room na musi wun'we before ni ni tsarisa R_D_P ni te ni ta cheka kaya mi ku kaya ha fika se wa sweswi ni mi byela ku kaya i yikulu. Va heta va byela marito ya ku na ku a ni n'wi hlamutela laha mi suka hi mhaka ku Billy laha u xavile mara Billy u xava still a xavisa switele se ni ku se he sweswi hi suka hi ya kwini va ri vo a va swi tivi se a ni swi tivi ku Oh, loyi va nge Billy i xavile i xava i xave ka mani? Mukhanselara u ri u xave ka masipala. Oh. Ka masipala information leyi wa yena has went phakula. Hi yehe Se a loko loko sungula loko swa- loko loko a xave loko a xave ka masipala swi vula ku i xavisele hi masipala hi swona mos. Eh, ye u vula tani u xavisele hi masipala mara loko hi lava ku kombela ku vona maphepha lama a nga ma lama Hayi futhi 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 yi khomeni kwalani yi khomeni kwalani yi khomeni kwalani. Eh. Loko u ehleketa leswaku a wu nge fikeleli vuyimeri, ehleketa nakambe. Clientele Legal yi endla leswaku vukorhokeri bya xinawu byi fikeleleka eka wena. Hi na ntlawa wa vayimeri etikweni hinkwaro ku pfuna wena. SMS Munghana eka 43971. Yaleyo i Munghana eka 43971. Tani hi ta ku fonela. Clientele General i vaphakeri va ndzindzakhombo wo ka wu nga ri wa vutomi na FSP lava nga le nawini. Ku tirha tihakelo ta ntolovelo naswona ku na swipimelo. Nongonoko Afrika wa vulavula ka Munghana Lonene FM. Hey, ya swi swa tiko leri swi se swa mina na, na mi twa mi ri Khalanga Pat Mathebula eka Afrika wa vulavula 12 to 2 Musumbhunuku ku ya fika Ravuntlhanu. Na mi twa mi ri eh ku xava maphepha ah swa maphepha mi nga zi mi nghena swi lavi n'wina sesi wa mina mina lexi ni lava ku tiva xona i ku a ni ndhawu yaleyo swi ri i ya masipala se masipala yi xavisele mi ri mani bili Eh, bill. Eh, Yeah, bill. bill. Eh, loko ku ri ku masipala u xavisele bill a wu swi hluphi sweswo a hi a hi xiphiqo mukhanselara wa n'wina i mani I Colin Mathebula. Mukhanselara wa n'wina Colin Mathebula i fane a yi tiva milawu ya matshamelo ya tiko leri loko ku ri ku ndhawu yaleyo i ya masipala n'wina mi fike mi tshama ni ta swi teka ku mi tshame hi nkani masipala loko wu fane wu mi susa wu fane wu mi susa ku nga se hela nkarhi wo karhi loko ko ze ku hela nkarhi wo karhi va nga mi susi loko va mi susa siku ve nge va xavisini va fane va ya mi komba ndhawu leyi mi nga ta ya mi ya tshama ka yona i nawu wa tiko leri a hi a hi hina se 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 swi vula ku Colin Mathebula mukhanselara wa n'wina a nge vuli ku a nga ti ngheni e kambe lexi lexi a ni lava ku tiva xona i ku ka masipala loko mi gcina ku vulavula na vona mi ri mi gcine ku vulavula na kulukumba Phakula Eh, Phakula. Se kulukumba Phakula ku ku va vona va nge na na vona va nge ndhawu liya yi xavisiwile. Eh. Ku ve munhu loyi a nga xaviseriwa i tlhela a xavisa switandi kwalaya. Good. Ene tolo ni tlhela ni fonela na ndlala. Va ri mani a yi vini ndlala. Na yena loko ni n'wi byela i rhange na yena still a ku i lava ku swi twisisa loko a fonela le na yena loko a vuya i nyika nhlamulo ya ku fana na yena laha mukhanselara a nga hlamula ya ku mehe a ni yisi problem mahlweni hi mhaka ku laniwa a hi le ka hina la ku xavisiweni se me ni yisa problem la ni vona ku nga ri ni ta pfuneka kona a ene la mi ta pfuneka la mi pfunekile sesi wa mina va lava va va lava va nga va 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 nge a va tingheni hi vo va nga ta tinghena i ntirho wa voho wa ku va va tinghena kambe hambiswiritani um khensini mani mo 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 khoma tani hi ta kuma hi ta kuma nomboro ya n'we hi kota ku vona ku va masipala va tirhisa ku yini ku ya mahlweni hi mhaka yaleyo. Leswin'wana hinkwaswo ti-logistics hinkwato leti mi ti vulaka, ni ti twini, ene hina hi ze hi lava na vumbhoni bya ku nkulukumba Bill u xavile kumbe a nga xavanga, hi ngheni helo kwalano. Kambe loko mi tshike munhu a tshama hi 1999 ku fika namuntlha, ivi namuntlha mi ta mi ku wa suka, mi ya nkomba ndhawu laha ka tshama kona. Na lava va nga approve RDP, a va approve RDP va langute yini? Mi nga ti phasaphasi hi swilo swo ka swi nga zi swi lava ku ti phasaphasa. Nghenani thwi mhakeni. Loko ku ve mi approve ti-RDP ivi ku ta ku ta ceriwa, a ku ta ku ta ceriwa hi ku langutiwe yini? Mukontra na ku ku endleka yini hi vito ra mhani lava va nga se va ka RDP, swi tiveka ku se va kume RDP? Hayi man, ai 0860002543, nongonoko eAfrika wa vulavula hi le ka Munghana Lon FM. Se a hi buleni va ka hina timhaka hi te timhaka ta tiko, timhaka ta tiko hi letiwani. Kambe loko hi vuya ka hafu ku bile awara ya 12, ni lava hi vulavulanyana katsongo hi timhaka ta nhlawulo wa le Mozambique na ku na ku fananisa na tiko ro fana na Afrika-Dzonga. Hikokwalaho ka yini matiko man'wana swi tikomba onge swa va tikela ku twisisa ku nhlawulo wu fambini, nhlawulo wu vhotini, vanhu a va va vhotele swimanimani, a va vhotelangi swimanimani? Hikokwalaho ka yini swi fanele swi tika sweswo? Va fanele swi olove ngopfu swilo leswi. Kambe liya ya mhani vete hi vona mhani mani Mapula Mathonsi, hi ta yi landzelela ku ya emahlweni hi ndlela yaleyo. Kambe amukeleni un'wana mingiseri loyi. Nhlekani. Ahee, minjhani good? Hi pfukele, minjhani papa? A hi pfukile. Ni khuluma na bot Pet. A ni swi twisisi ku loko mi vutisa xivutiso xexo mi vula yini. Mi vula ku loko mi vulavula na muhumelerisi a mi vulavula yini? Oho, hayi, okay. Na ku a hi khulumi la, ha vulavula. Ku ku khulumiwa ka Ukhozi la ka vulavuriwa la. Okay, hayi, okay, la mi vulavula. Eish, a ni kombela ku ni phofula nyana ka timhaka leti endlekaka Mozambique. Phofulani papa. Ya, eish, a la hina xirilo ngopfu swinene hi timhaka ta ku a nhluvuko a loko ni hleketa laya kaya Mozambique, leswi endlekaka kusukela ku nga na 50 years, ene ku ndlula ka 5 years yin'wanyana na yin'wanyana, va leswi lava hi hlawula a vandla leri nga ta hi tsakisa. Ene loko hi vo kusukela ka 50 years leyi nga kona yi tenya, a yi se tshama Frelimo yi endlanyana swilo swa ku tikomba swa ku ya hleketelela vanhu lava yi hlawulaka. Se a swoswi hinkwenu ntalo na mini vulavulaka laha, hi ve hi teka xiboho, hi cincile hinkwenu. Ni vhotela Venus, ni lexi nga ni nga vhotela yena, ene xi nga ni endla leswaku ni vhotela Venus, a ni vhotela leswaku a ta kota ku cinca, hi ku a ku na a wu mundzuku la vana va hina kaya leyi endlekaka ka 50 years hinkwayo leyi nga endle va nga vo va nga rhangela Mozambique, vo kota ku endla xitarati ntsena, a ku na ku va endla mintirho. Ni loko u funda kaya, u fundela leswaku u ta va phorisa, u kuma 2000 loko yi compare ni rhandi ya la Joni, kumbe u endla a lexiya xa thicara, kumbe u tirha xibedhlele ntsena. Handleni ka leswo a ku na lexi Frelimo xi endlaku. And loko va ka hi vhoteni, vhotela vandla leri lavaka, a va pfumeli kusuka. Va hetelela va futhi swa ku vhota kahle kahle vo swi endla, mara ka vo a swi tirhi. Vo swi endla hikuva swi endle ku sungula leswaku ku ta ve na ku vhota, mara a swi tirhi ka vo, ku loko u vhota leswi swi tsakelaka wena, a va pfumeli ku xika exitulwini. So swi va ku dlaya. Kambe hi swi tivisa ku yini ku va ku vhote vo tala lava va vo ala ku xika? Kumbexani va va nga vhoteriwangi ku fika a ni ku tirha tinomboro papa? Ku tirha tinomboro, mara Mozambique a ti tirhi tinomboro, a va hlayi, a va na swona leswiya swa ku va hlaya. Loko va hete ku vhotiwa, wa vhota, u vhotele a party byele, ngo vhotele leswi, ngo vhotele a vandla leri, ngo vhotela lo, a va hlayi tivhoti loko va heta. Hi ku Mozambique, ntalo wa Mozambique, ni la ni humaka ko ka ndhawu leyi hinkwayo, ni huma ka Gaza, ni a Bileni Masiye, ntalo wa hina hinkwenu leya, ntalo wa vona hinkwavo va ka Masiye hinkwenu. Hambi va fika va pfuxa nyamuntlha va ku byela hi Venus swa ku hina hi vhotele Venus, hambileswi vo ngo vhoti xihundla xa munhu, mara ha swi tivi, ha byelana swa ku hi vhotele yini. Ene Frelimo yo pfumela Mara ku vula phela, ku vula i swin'wana, ku endla i swin'wana. Mina ni nga mi byela loko ni vona ku hi swin'we kwalano, a ni mi vhoterile n'we, mara loko ku ri liya le ku vhoteni, ni nga vhotangi. Ene loko na vona swa ku impela va vhoteriwanga, a loko ku na strike, a loko a vo swi tiva swa ku hi vanhu va vona, a va nga ta hi dlaya. A munhu loyi a nga wa wena a ngo mi dlayi, u ngo tama ndlela yin'wanyana ku mi nga endleni leswi. A loko tshuka xitrike, vo ku dlaya hi ku tiva swa ka wa vona va ngheni ndhawini le ka vona, va veleka leswi va lava ku swi va lava ku ti endla swa va hi solola. Ntsena ku nga na wumundzuku na vana va hina. Phela loko hi endla leswi ba nenge hansi hi yisa henhla, hi kombisa ku vile hi lwela wumundzuku na vana va hina hi ku hi kula hi hlupheka hi famba hi xaniseka lomu ka matiko la handle va hi vitana hi mavito ya ku hambanahambana hi timhaka ta ku a kaya ku hava ka ku ta tumbeta nhloko hi baleke kaya hi tala wa vona hi nga kona hi titwa ingaku hi kahlenyana mara hi kahle timhaka ta xiyimo kaya ni vana va hina vo mbomba swo swa ku van'wana va funda hansi ka misinya Mozambique ni vulavulaka ene a ku na nchumu a xibedhlele a ku na timirhi a ku na nchumu loko a xibedhlele a va ku cheki wo fika u tshama va heta va ku nyika u ku twa yini ku ntwa tini va ku tsalela a xiphephatananani va ku famba a chemist wa xava murhi u fana na ma u tirhi ndhawu a ku na mali la nga ta yi kuma ko ku hetelela u heteleriwa hi vutomi hi timhaka ta ku a ku na xibedhlele xa le Mozambique Botpet ku nga na murhi a murhi loko u ya xibedhlele va ku tsalela phepha va ku famba khemisi u ya xava va teka mirhi leyi nga xibedhlele va va yi veka tikhemisi va pfula tikhemisi ta vona letiya leswaku hi ta xava mirhi ya mfumo a ku na murhi xikhemisi ni sweswi loko u vhakela Mozambique Botpet u vabya a u nga ta kuma murhi wa vona ene exikolweni a ku na xikolo xikolo a loko n'wana a nga li na mali exikolweni a nga fundi swi lava loko ni nkarhi wa ku tsala va tsala swikambelo va tsala yini i famba na n'wana a na mali yin'wana loko n'wana a mali a ku tsala a wu fundi and loko fundi u heta grade 12 ku hava la nga ta ku a loko tshuka wa fundela ku ta va teacher u ya hola se 2000 hi n'hweti leswi a nga se va le hi li setemile kaya eya hala joni loko yi cinca endla 2000 loyi a tirhelaku ka mfumo loko u tirha u ve phoyisa u ti hola 2000 leswi la eh leswi ka hi ngo i setemile mara u tirha ka mfumo loko hi ba nenge hansi hi yisa henhla hi kombisa ku vilela vo hi dlaya kwa hi vanhu va vona ene ka rubber bullet leyi va nga na yo ka bullet leyi va yi tsalile leswaku lexi a wu bi munhu ku ku na fika ku va na ku u nga mu dlaya kumbe a limala vo va ba straight ka munhu swa ka a siku laha nga hina a tikuleli la hina se leswaku vhota va swi pfali swi nga ha vhoti a lova ku mi duvula ku advocate loyi va te va ta veka ti a tifoto ta yena swa ka hi ri le na vula ka embashadi leyi nga la Pitori a Frelimo yi ti susa yi ti susa swinamulela hinkwaswo leswi swa ku lava ene a nga endlanga nchumu n'wana wa vanhu se vana vambirhi va vatsongo lava a vukelele xo karhi xikwembu xi nga mi nyika voho va va mi dlaya muyisa loyi a nga endlanga nchumu hi ku lwela leswaku a va cinci hambi ko huma a hi mi tivi venus godpete ni ta ku byela ntiyiso mara hi ku hi nga karhala hambi ko ta munhu wona ni ni ta kota ku cinca leswi endlekaka hi ngo landzelela xeme ku hala hi nga ko ya tshwa hi le ku feni godpete ma swi twa ku ni miyerile hileswaku ni mi twile ku mi mi phofurile hileswaku mi vulavurile ene a mo swi hleketelela swilo leswi mi vulavula hi swilo leswi mi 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 swi tivaka a khensa swinene loko mi ti nyike nkarhi wa ku va mi ta vulavula kambe ke hi ni salele hi makumenharhu wa tisekende mi mi vona onge ku fanele ku ndliwa yini ku ya emahlweni a a mi fanele mi pfuniwa hi swiyenge swihi ku xiyimo lexi xi kota ku cinca va ni swi tivisa kumbe sadeke kumbe yini va kota ku va twisisa leswaku hi kombela swa loko na mavhoti ma a ma hlayiwi mavhoti ku a Mozambique la ni humaka kona a mavhoti a ma hlayiwi a ni kombela leswaku kumbe sadeke nghenelela kumbe yini nghenelela Mozambique leswaku a ni swi endleka ku kaya botiphethe swa vavisa and leswi ni nga vulavula na n'wina ni etlela rhongo la kahle ngopfu se ni petile moyeni wa mina kwini hi le ku feni a ku ni manyisi kwala Pitori a kaya ku ni bileni masimu khensini botiphethe khensini buti wa mina eh ya hi leswi hi leswi varhangeri va ndlaku so eh loko mi lava ku omelela mi omelela mi ku varhangeri he he swi ku tluka swi ku chakala hi lexi ene sweswi swa ku mirhi e a mi yi kumi kun'wana va pfa va ni byela va ku ha pfa hi swi kuma sweswo hi byeriwa ku ha moya mi ya n'wi ndlela swikwavava i ta va right ho hi vona swikwavava a mi n'wi nyiki tiphanado la a tliliniki ha mo mo n'wi kumela e a hi kumeni ku mahungu ya misava ya awara ya n'we ya ta va yimise kwini kusuka kwalano hi ta twa ku n'we mi angula mi ku yini a hi languta ka tona timhaka leti le musambikana leti kambe sweswi i hafu ku bele awara ya khumembirhi mahungu ya awara yin'we ya ta yimise kwini a hi amukeleni hlulani fani vana magayisi gayisa sweswo mi yingisela munghana lonene fm makomba ndlela nongonoko ya afrika wa vulavula masiku na minkarhi hi ri Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Timhaka leti humelelaka eMozambique ta hi khumba hina laha Afrika-Dzonga. Timhaka leti humelelaka eNamibia, ti humelelaka eBotswana, ti humelelaka eLesotho, ti humelelaka eMozambique, ti humelelaka eZimbabwe, ti humelelaka eSwaziland. Hambi ho ti ba hi makatla ta hi khumba. Loko vanhu va kha va nghena ndzeni ka tilori Va ta va ta chululiwa nga ri a ku lo rhwariwa petirolo, van'wani va va ta va ta chululiwa nga i mhaka ya ku lomuya va humaka koho ka tika. Na hina tanihi rixaka laha kwana hi nga kona, i swin'wana swa leswi kumbexana hi nga hetelela ku hi swi dyondza. Mina no tsaka ku ku sukusela kwele hi lembe ra 1994, 1994, ku fika namuntlha, 30 wa malembe hinkwawo, Afrika-Dzonga ha swi kotile ku khomelela, hi twisisa ku ka vhotiwa, ivi van'wani va lahlekeriwa, ivi van'wani va humelela, ivi ku yiwa mahlweni. Se hi nga dyondza yini ka xiyimo xo xolexo ke? Na n'we mi nga ni nge le ku landzeleleni timhaka ta le Mozambique, ku ve na vanhu va kha va kombisa ku vilela tolo na namuntlha, va ha kombisa ku vilela Mozambique hi ku ka va nga tsakisiwi hi leswi nge le ku fambiseni xiswona loko swi ta ka timhaka ta nhlawulo na mbuyelo wa kona, na ku dlawa ka vakulukumba lava vambirhi, wun'we wa vunharhu a vaviseka, hikokwalaho ka ku va ku hehliwa leswaku a va ri ku kunguhateni na ku lulamisa ku ya tlhontlha timhaka ta nhlawulo ekhoto. Se namuntlha hi nge ri ka 30 wa timinete letiwani, hi dyondzisana yini tanihi rixaka hi timhaka letiwani? Hi swihi leswi mi vonaka ongeti a swi fambi kahle, kumbe a swi fanele swi famba kahle, kumbe a swi fanele swi lulamisiwa swi nga lulamangiki loko swi ta ka timhaka ta nhlawulo? Na hina tanihi maAfrika, Hina tanihi maAfrika swi tikomba heyi loko hi ta ka timhaka ta nhlawulo ku pfuka hoyihoyi, vanhu va lava ku rhangela hi laha ku nga heriki, va ze va humesa na milawu ya ku president mi nga vulavuli hi swona loko president a vabya. I milawu yaleyo vanhu va kha va ringeta ku lava ku ta vona ku va omelela a switulwini, kumbe vanhu va le ku yeni mahlweni va hlupheka, kambe Afrika-Dzonga a yi weli kona. Kumbe na hemba. 0860002543, nongonoko eAfrika wa vulavula eka Munghana Lonene FM. A hi koti ku we loko andlala miehleketo ya wena, u yi andlala miehleketo ya wena u tshunxekile, u ku yini? Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa. Afrika wa vulavula. Wo sungula hi loyi. I nhlekani. I nhlekani mutete. Buti wa mina. Ya, u khuluma na James Lamalilani. Okay. Na me ni tsaliwa tikweni le Mozambique. Na me ni nga hlaya leswaku swa vava vhela swo a ku hanya ka tiko leri ku nga na ntwanano, ngopfu se hi khuluma hi mavandla ya politiki wa vona, hi ku hi hehe hi va hlawulaka swa va kota ku va hi rhangela, va tlhela va endla leswi hi swi navelaka la ngopfungopfu tikweni ra hina. Se loko va kumeka se vona hasahasa ku fana ni liyana, leswi endlaka vhela tiko se ri hohloka ni vukosi kumbe ikhonomi se yi hansi. Hi ku vona ka mehe, a swi nga fanelanga ku nghwate xitereka xa siku ra tolo. Ina, va endla swa ku vhela va kota ku va twa swa ku a mbuyelo wu lini wa ku sungula, se ku loko va swi yala kumbe va swi pfumela hi ndlela swi nga yona, a ku se hlayiwa ximfumo swa ku i mani a wini, i mani a nga humelela. Swo voniwa ka ma-highlights ngopfu ka ma-social media swa ku endleka yini, mara voho hi ndlela va nga endla hi yoho kumbe hi ndlela a swi lave hi yoho, me a ni swi yimeli. A ni no hlaya swa ku mhlawumbe Tatana Venance Mondlana a nga xunga, a nga komba kombi vandla ra Frelimo tintiho, e-e, mara ku va ku lava ku va ni ndlela leyi amukelekaka leswaku ni loko lava va n'wi hlawuleke va n'wi vona va mara loyi a hi matikhomelo ya yena a nga ha va murhangeri loyi mhlawumbe hi nga teka ntshembo ya yi veka henhla ka yena. Se loko wo va munhu loyi u nghenaka hi matloto, hi nti hlaya njhani xi nga xalini, u nghena hi ku mhlawumbe se u lo nghena hi swibakela, vhele va ta ku endla swi nga ku tsakisi. Ni byeli swo se va dlaye advocate wa yehe xikan'we ni xo xinyama xa vo xa vandla leriya. Se leswiyana swi va dlaya evidence, hi ku na tshemba loyi a n'wi nyika matimba kumbe lava va n'wi nyika matimba hi lava va lahleleke vutomi n'wambiyangwana. Se yehe swo se a ndzuluke xikhamba, xikhamba ni xi vitana njhani, xilo xa ku se xi a phanga yehe hi yexe, hi ku xin'wana xin'wanyana va ta lava ku xi hlaya ka yena swo boha xi pfumela, hi ku a ka ha na evidence, a ka ha ri ko vufakazi lebyinene swi fanele byi endla yini, byi n'wi nyika matimba swa ku a va munhu loyi loko a vulavula nchumu swi twisiseka, loko mhlawumbe advocate wa yena kumbe muyimeri wa yena va tshama a court va vulavula swi twala, hikuva i vanhu lava va nga vantshwa, va nga funda politiki mabukwini, va nga fani ni vamadala lava vana va nga funda politiki va swi hanya. Se voho va swi teke hi ndlela yin'wanyani leswaku voho vhela a va winile ka ma-election, kasi lava va nga va khale va ni experience ya swi nge ntokoto swa ku va nga tshika wehe va ku jamisa ndleleni u nga fikanga la u ta fika kona. I mavonelo lama hi vupheta ku fana no lawa a ni hlaya swa ku ku nga vi ni vandla leri xungametaka vandla leri fumaka hi tintiho, loko vo miyela vhela. Va fana na tatana a nga pfala vandla ra Renamo leyi va nge swi kuma mati vhela swi to onhaka hinkwaswo. Swilo swinyingi vhela swi lava ku lunghisiwa Mozambique, ntiyiso na mene wa la Matola. Swinyingi swi vona swa vhela a swi fambi hi ndlela yinene, a vatsongwana va a va a va yinile matlilasini. So ka transport swi ngcono se va lunghisile, mara vatsongwana va endlile matlilasini. Ni nhlonipho ka hina va ya ka tiko a yi ko kahle, a yi fani na le South Africa ku nga mhlawumbe ku hlangana ndleleni ya losana swin'wana leswiya, mara Mozambique swi nyingi swa ha lunghisiwaka ku vhele loko a xi a xinto xa hina kumbe a xi a xi hlonipha ngopfu ka vana va henhla. Kambe swi ta va swi cince kwini swa nhlonipho hi ku hi 2000 and 2008 a hi ri Mozambique ku ku ri na ku ri na festival yi ri hala ka Magudu Nkanyini hala ku famba gezi leswi laha South Africa loko swo ndleka a mi nga ku famba gezi ku tlula awara, ivi loko se ri vuya a ne ku fanele ku tlhela ku sungula ku setupiwa sweswo swa ku ndi ku nkatara yi tshame kahle, ku tlhela ku hela tin'wani timinete maybe kwalama ka ku 45 kumbe ku tlula ka ha lulumisa, a ku vangi na loyi a nga tlakula xipikara, a ku vangi na loyi. Se nhlonipho lowu wu nga va wu cincise yini sweswi ku wu nga ha ri kona? Tatana Khalanga, nhlonipho ni hlaya leswaku njhe hi n'we exikolweni ma swi funda, mi fundisa vana va n'wina va ha ri vatsongo ka primary, va za va famba va swa swi kumeka na swi swi hi chela a tingana, hi tlhela hi hlamala hina loko u hlangana ni n'wana njhe hi meni nga ku halini va Mpumalanga a ku sa ku vona wa vona. Mara a Mozambique mun'wana mun'wanyani a vhela ririmi zetsheni, mun'wana mun'wana u hlangana na yena ngopfu ngopfu, mun'wana a va ku ndlhula mhlawumbe kumbe swi ku endlaka swo laka ka wena mu va makhelwani, hambi mi nga le makhona va close, mara a nga ku xaweti. Se a swi swi lava hinkwaswo leswi fakaka ka education va ku vhela hi twa ku a vana ku lava kota ku hloniphana hi xawetana swi ya phambili. Se hi ndlela swi nga yo swi fanele swi lunghisa tolo Mozambique, hi ku swinyingi na hi swi vilelaka hi laha ku fana na n'we mi nga le South Africa, a hi hlaya swa ku na n'we a muna swivilelo swa ku karhi mi swi lava vuton'wini bya n'we, mara a swi nge fani ni leswi swi hanyaka tiko ra le Mozambique. Mara swo a nhluvuko katsongo u va koho lani laya maybe swo vhela va koka minenge government ya hina se ni swa ku kumbe va dlaya dlaya vanhu a hi swi yimeli, mara xikungu a xitereka xa nga xikungu tana vhena swimundlana a xi amukeleki ku xin'wana xin'wanyana loko xi endlaka ku lava ku kombela a mvumo kumbe phepha ra ku karhi loku pfumelelaka, se va nge pfumeli na van'wamaphorisa wehe u endla u endla. Ni khomele ntani, ku na xin'wana xi hi nghenelelaka laha, mi ta hetisa kahle. Tana na leti nga emiehleketweni ya wena hi twa Afrika wa vulavula. A hi tlhelele na mi twa miyingiselo wa mina, mhaka yaleyo ya ku a hi dyondziseni na anakeni na Xitsonga, a ni tivi Xichangani kambe Xitsonga xa vula xi ri songa rigogo ra ha tsakama. Hi swona. Ya no no. Xitsonga xa hina va lo khonda xikhunga xa ha tsakama, i ntiyiso leyo. Sweswo swi onhake kwala ndzhaku nkama ka ntiyimbi ku loko hi swi twa hi ku na mehe no va munhu wa ku fika kwini, mara na tanyile katsongonyana. A ririmi ra xinto ni nga hlaya ka khume ra maprovince hinkwayo hi nga na wo Mozambique, ri fike ri yilisiwa hi ka mfumo wa tatana Samora Machel leswaku leswi hi lwaka hi nga yimbeni a swi laveki hi tirhisa ngopfungopfu tindzimi ta xinto, hikwalaho hikwalaho hi mhaka muni, hi ku hi le yimpini un'wana a ti khuluma Xindzawu, un'wana a khuluma Xisena, xi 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 Xichwabo, xiyini yini, Xiswahili, ku na xo Xiswahili hi Mozambique. So okay, loko hi le yimpini mhlawumbe loko khuluma Xiswahili a li a hi dlayeni loyi, se layana we u nga mchangana wa swi twi va ti ku jikela va fafazela tinhlampfu, se a hi tirhiseni ririmi ra yini ra Xiputukezi. Me nkama ni nga dyondza hi woho a swi yilisiwa ngopfu xibedhlele a xikolweni swa ku khuluma a ririmi ra Xichangana, a wu biwa hambi hi ku biwa ka nkarhi nkarhi wa ku vhela a swi twa swi pfumela ku vhela n'wana u n'wi nyika nawu hi ku n'wi hi ku n'wi chavisela katsongonyana. Se swi onhake kwalano ni nga nhlonipho a yi koho Mozambique, hi ku hikwalaho ka yini ni tindzimi ta xintu kahle a ti tirhisiwi ngopfu lomu lomu madorobeni leyo Maputo, Matola ni ma tindhawu tin'wanyana tin'wana kusuhi ni madoroba. Se a ririmi ra xintu ri tirha ri ku swi humete handle ka n'wamba va vagodi manyisa kwini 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 swa mhaka fana leyo. Mara swo Mozambique ya lava ku va tshama hansi ngopfu lavakulu yi lunghisiwa ni vo lava van'watipolitiki lavatsongo va tshama hansi va kota ku ti va va swi xiyaxiya hi ndlela ya kahle, va nga swi ngheneli hi magugu, hikuva le ka masiku va luza ni byeli swo tala Venance xin'wana ta va mi hlamusela xoho hi vandla ra Frelimo kumbe hi court a to pfumela hi ku lava a va fanele va n'wi yimela a va ha li koho misaveni. Se na vo lavayana ni nga swa ku la a nga endla va za va kota ku fa va fa n'wambuyangwana loko a li mhlawumbe a hi tiva va dlayiwe mayelana nga hlamusela mhlawumbe ku fa ka voho swa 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 ri khumba vandla leri fumaka, loyi a nga endla swa ku za ku va va swi na byala ku fa ka voho hi yena tatana Venance a swi laveki mhlawumbe ku ni hlevela swa ku karhi Budpet me se ni gwini va swiphanga ri ku ya vhela swi ku yini ku lava ni swi teka hi ndlela ya kahle a homba homba se hi mundzuku a siku ni kota ku humesa maphepha. Loko leswi nga ni hlevela ku hayi ku vulavula na lomu swi nga se tshama ku swi nga se laveka ku o hi ku xin'wanyana futhi ni xi tolaka njhe mehe va huma va ya va ya Europa va ya Europe. Tatana Venus a yile masiku ndzhaku a ya Europe. Se swi lava kahle kahle swi le va lava ya hi ka ya hala ya va hansi ka mfumo lowa nkandzetelo swa ku vhela ku tiva vanhu va le Europa va ta va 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 endla yini, va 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 veka minawu, va hi kandzetela, va xwapa tindla ra hina, va famba na ro a Europe. A ni yali swinyingi va swi moxaka a Mozambique va ngopfu varhangeri va hina, mara ku lava va tshama hansi kumbe va swi lunghita hi Union Europea, Union Africana, kambe swa nge African Union tlhaka a nga huma swinyana, hi ku a swi laveki ku teka a xihundla xa la kaya se u xi tsemakanyisa malwandle xi handle ka xi ya xi ya ntsungeni ka malwandle. Se hi lava va fikaka va moxa koho, se lava nga vakulu vo va ku o leraku a va fanele va va hi ku ya hi n'wehe va fanele va tirhisa swiyenge swo fana na va SADC, va tirhisa swiyenge swo fana na va African Union. Kambe va ta swi tirhisa ku yini swiyenge swo fana na va SADC na loko swi ka swi ya swi ka swi ku ha ha nhlawulo wu fambe kahle ngopfu, hayi swi swilo swi kahle, ku ve vaaki va kha va swi vona ka swi kahle? Ya, so hi swoho vhela na mani yimi na swoho, mara ku lava ku va va ni ndlela yin'wanyana ya ku va kota ku swi lunghisa hi ndlela ya kahle, va nga gwembi swiphanga, va nga kombekisi, va nga va nga va xungameti leswaku va hi xungama, va no va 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 no va xiyaxiya vunyaminyami lebyikulu ku vhela kahle kahle i ncini fanele swi lunghisa tikweni ra hina. Hi ku ndlela yo pfayela tona vhela swimundlana a hi munhu loyi a nga ni vandla, ko va munhu loyi a nga ni xixinha. A xixinha ti mi hlamusela ku yini n'we xihanga xa n'we xixinha i Xiputukezi va ri courage, hi munhu loyi a nga ni ntirho swi hlayisa ku yini a ni xixinha, munhu wa ku vhela a ka nga chavi ku vulavula leswi nga mbilwini yakhe. Ene o tiyimela hi yexe, independent candidate. Mavandla lawa ma le hansi hi lawa nga mikoka, hayi mhani loyi a va kota ku vulavula leswi a swi karhi swi fana tikweni ra Mozambique, swi nghono hi mi teka hi mi tisa haleni. Ku ni vandla leri a ri fungile va nga mi faka ka roho se va ku i khadi khadi leyi government ku ende a ri na maphepha lama eneleke nga tshika ri nghena hala ka nhlawulo, se va ti teka va ti pata ni vandla rin'wanyana nge Podem, se va nghena ekolano, se va vanhu lava vhela va kota ku a xitshungu xi va landza hi ku lava va va landze a va landzile va tanga Venus Mondlane, a hi va a hi va landzela vandla leriya, va landzela yena njhe hi good party ngopfu, good party ya mu rhandza hinkwerhu, rhandza hi rhandza anyway, a wu na vandla ra ku karhi, se hi ku va ku teka u faka vandla rin'wanyana, se hinkwerhu hi ta hi landzela we we vulavula marito lama twalaka. A ni yali swi kahle hi ntangu swo fana swoleswo swa ku vhela ku va ni ku cinca tikweni ra hina, mara voho va swi teke hi ndlela yin'wanyani ya ku a swi tekele henhla ku wena a swi tekele hansi, wa vona mhaka Nemetweli bota cancer. Hi swoho butlha. Inkomo 0860 002543, un'wana mayingiseri hi loyi. Nhlekani. Aye. Minjhani? Hi pfukile, minjhani papa? Hlayisekile. Ya, hi la ku nghenela to ta kwala tikweni ra hina kaya ka Mozambique. Ayo wa vona u fanele tatana Venus Mondlane yo va ni ku jaha ka swilo. Hawu. Mhaka ya nga yi fambisanga swona. A wu nge karhi ka tiko leri u nga ri vona ri lwe tinyimpi to tala ta swibamu ta yini, wehe u ku a ku endliwe xitereka. Ka tiko leri a xitereka xa tiviwa, mara xi tiviwi because loko va ku xitereka ku ni lava va ti nyikaka chance ya ku famba va moxa. Hawu. Se mhaka leyi yi endlaka ku maphorisa ya Mozambique ni masocha va swi twaka swa ku loko za ku va na xitereka ku ta va ni vanhu vo tala va nga ta onhakeriwaka hi swilo. Leswi u kuma ku vona va mi landzelaka, u kuma ne ku vhoteni a va nga yanga ku vhoteni, mara ku veni va twa swa ku vo tala va lava kuma na chance yo yiva, va ta ku karhi va ku hayi hi famba na Venus, ku va swi kona ndhawu sweswo sweswo. A munhu a nge pfuli party hi tin'hweti tinharhu se a va ta kota ku kota ku wina tiko ra Mozambique ri kha ri kula hi ndlela leyi. A ni riveri a ni riveri a tirhisana na mavandla lama yantsongo lama ku nga khale ya ri koho, va Podemo na man'wana hi ndlela yaleyo. Hi suka ka rinamu munhu loyi a suka a endla xiphatana xa yehe sweswinyana, mara a leswi a swi khulumaka a swi twakali swo tala i mavunwa, u swi vona swa ri i mavunwa ni ku karhi a ni ri vanhu vo tala va ta va ta adopta vutomi ra la South Africa va ri lava ri hanyiwa Mozambique, a swi nge pfuki swi fanile swilo sweswi. Hi swihi leswi mi vonaka onge swi nge pfuki swi fanile loko va adopta ku hanya njhani? Ayo kutani nje sweswi vanhu vo tala va rilela leswaku a vanhu va Mozambique a ku a hi beliwi ma-passport for 3 months. A passport ra Mozambique ma hambana, nge pfuki ri fana ni ra Zimbabwe. A passport ra Mozambique ku ni ra ku ta entirhweni, ku ni ra ku vhaka. Hawo. Se vanhu vo tala va rilela leswaku va lava leswiya leswi ye a va hembelisaka hi swona. A passport ro vhaka ni ra ku ta entirhweni a ri nge pfuki swi fanile. Ntiyiso. Ya. Oh, kanti tindhawu to tala ta ku i makhwati ni swa ku ncini ndhawu xexexo a xi vonakali ni ka mepe, mara hi ku munhu a nga ta ta fika la South Africa laha vona vutomi ra la South Africa i lava rihanyo wa Mozambique, a swi nge pfuki swi fanile sweswo. A Mozambique ku na tindhawu to tala ta ku a ku ri ti-complex, a ku ri tixopo, mara hikwalaho ka nyimpi la ya Frelimo na Renamo yi moxekelile. Se a munhu a swi nge pfuki swi fanile swa la South Africa. La South Africa loko swi terekiwa swi va xiterekanyana xa xa ku xa twisiseka wa vona. Mi n'wina mi le n'wina mi le kwihi sweswi? Mi le kwihi? Me sweswi ni khuluma na wena la Tembisa. Mi dlele ri mi hetelele rini ku ya a Mozambique? Ni hetelele hi April. Mi votini? A ni votanga. Ayi. Hikokwalaho ka yini? A me a voti na swona swo fanana a ku na lexi xi nga ta ni pfunaka just lexi ta ka xi ta landzela ku nga leswaku hina self hambi u votile a wu votanga swa fanana. Eh, a swi fanani loko u vhotile ku ku hlayiwa tinomboro ta wena loko u nga vhotanga a ku hlayiwi nchumu se n'wa mi vhotangi a sweswi a ni zanga ni vhotile ni gcine ku vhota hi 2019 hikokwalaho ka yini mi nga vhoti hi ku hi n'we mi mi kokelaka timhaka ta xidemokirasi a ndzhaku loko mi nga vhoti mi tumberile la thembisa loko van'wana va kha va kombisa ku vilela le a a a a a a a Mozambique ma va sola mi ri a va vulavuli swona n'we mi ka mi mi ri mi lo tshama thembisa mi nga ri ku vhoteni Hayi leswa va va mina a ni swi lavile ku vhota kumbe leswaku la a va a ni ri a maphayipha la ku vhotisa va endla laha Swazini then ya ni ya fika kuma swa ku a se va pfarile Eh, a na mi twa hi sweswo kambe mi nge va soli loko va kha va kombisa ku vilela hi ku n'wina mi te mi ta n'wina mi le ku dyeleni a South Africa mi tshamisekile n'wina ma swi vona hi tshamisekile kasi a mi fanele mi ya va ya pfuna kwele ku he va ka hina leswi a venasi a hi swona swi nge tirhi a hi endleleni leswi na leswi na leswi n'we mi tshama le mi ku ha leswi a va swi ndlaku South Africa na Mozambique ti nge fani hi mhaka yini ti nga fani ku tirhi ka Afrika hinkwato A swi nge pfuki swi fanile. A muthetho wu tirha ka South Africa, wu tirha ka Swaziland, wu tirha ka Botswana, wu tirha ka Namibia. Muthetho e kambe ku hlupheka ke vanhu va le ku hluphekeni vanhu va le ku hluphekeni n'we mi lo tshama Thembisa buti wa mina. Phela ku na nkingha ku munhu hi ku munhu le ku hluphekeni ku vo ti hluphekisa. Nyametwi nyametwi 0860002543 Andlala mavonelo ya wena u chuchekile. Afrika wa vulavula. Sweswo miyingiseri Munghana Lona FM un'wana miyingiseri hi loyi. I nhlekani. I nhlekani. Aye bhuti Benjani na. I pfukile minjhani bhuti wa mina? I pfukile mani. Hayi mene hi swona. Me Julius ni huma ko ni tsariwa ko a Maputo. Eh. A kusuhi na airport. Eh. Eh lexi ni karhalisaka ku kaya mani kaya mani a swi lava ku ku ve na ku cinca. Swi lava ngopfu ku va na ku cinca. Kambe ke? Hello. Kambe eh hi lava ku va va nyika ama ama hi kota ku na hina hi kuma ku ka hi nga ha ti laha tiko rero le South Africa hikuva a swi lava ku va hi kumeka hi ri laha i xiyimo xa le kaya xi kalaka xi nga ri kahle kambe a ni mi twisisi loko mi ku i xiyimo xo ka xi kalaka xi nga ri kahle mi endla yini ku xi cinca xiyimo xexo hi ku hi ku mi vhotini me ni vhotile last year eh. eh ni vula hayi last tolo sweswiwani loko vhotiwa la eh, ni vuya hi ko kaya ni vuya hi ko kaya ni twa mi ku last year phela ku vhotiwa sweswi hi nga yimela nhlamulo sweswi i ntiyiso i ntiyiso ni vula leswa swa swikhadani swa ma-election ya lawa ya local ni vhotile na sweswi ni vuya hi ko kaya last vhiki ri tolweni ka tolweni e se mi vhotile loko ku vhotiwa vhiki leri nga hela hi ti hi ti hi ti 9 e ntiyiso leto se mi, mi ku cinca loko mi lava ku ku vona a mi lava ku vona ku cinca ka njhani etikweni ra Mozambique a a a maphati laman'wanyana nawo ma kota ku fuma ku na vo MDM mm oh shame ri ve ri ri tsema riqingho leri kambe a amukeleni un'wana muyingiseri loyi nhleka eh ku na munhu la 0860002543 nakona ku eafrika wa vulavula hi le ka munghana lonene fm makomba ndlela xiyimo xo tika lexi eh, va vulavulaka hi xona loko languta ku eh, loko mi languta va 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 vafowethu va boti va sesi lava humaka a a a Mozambique mo twi nga ri eh va tsaka ku va va ri laha a va tsaki va swi lava ku swilo swa vona swi lungha le kaya kambe xivutiso i ku na ku swi lava ka vona ku swi lungha va ndla yini hi ku i swin'wana swa leswi kumbexana swi fanele swi langutiwa swo swoleswo a hi amukeleni un'wana muyingiseri hi twa ku ye angula a ku yini le ka 0860 002 543 nongonoko eafrika wa vulavula ka munghana lonene fm nhlekani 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 doctor papa eka riqingho ra vusiwana eh eh ni ti vulile vito ni ngove eh le ya swi lava ku nkhululeko va kona ende hina van'wanyani hi kayakaya matlhelo hinkwawo ya ku Mozambique yi za yi va right mara swa tsandza a hi swi tekeni so. Loko mi ri hi ri ku vhoteni, hi vhotela ku cinca. Ende xilo xin'wanyana xa vumbirhi. Hello? Hello? Ni mi yingiserile. Oh, okay. A ni kumbexani yo huma ni ri ni a ni pfale radio a yi twali radio. Eh swa radio hi swoho ku vulavula n'wina sweswi mi nge vulavuli mi tlhe mi ti yingisela i ntiyiso yanani mahlweni mi yingisele papa. Hi loko hi vhota hi vhotela ku ka ku cinca a matshamelo ya Mozambique tanihi ku Mozambique ku na mun'wanyana a nga nghena a vulavula lani wa ku sungula a ku ni la ku phefula tatana loyi a nga vulavula vulavule marito lawa ma ni tlhavaka ni mbilu ni sweswi hikuva leswi hi swi rilelaka Mozambique hi rilela ku hanya ka kunene a ku sweti la tiko a swi nge fanani ni vusweti la tiko lin'wanyana e kambe hi lava a ku hi va hi hi li swelile tikweni la hina kambe hi li ku hanyeni ka kunene ni vusweti la hina Mozambique a nga leswi xi ya ku sunguleni la ku nghena xa xi xa xikolweni ngopfungopfu xi ya xikolweni eMozambique bava a ku na dyondzo Mozambique a Mozambique loko u nga na male a wu xi ngheni xikolo a Mozambique loko wo ya ka xikanekiso xa ku karhi u ku ni la ka ha teka kumbe xi pasani loko u nga na mali a luya a nga tshama leyo o ku languta ku ta ku la u za u khipa switsongo u mi nyika caleni loko u ya exikolweni siku a a a a a ti-test ta le xikarhi ta ta lembe exikolweni ha ti tiva hina swa ku a ka metse ku za ku hela lembe ti-test ti endliwa kangaki mara sweswi sweswi vana va hina va endla ti-test ta ku fika hambi ho va mateti hi yini teacher ka test ya yena ya maths a lava ku va na n'hweti ni n'hweti a endlisa ka nharhu ka munhu a ta kota ku kuma mali ya ku veka xikhwameni hi ku test yi endliwe hi mali i nhluvuko lowo xana ke Kambe a ni n'we se mi wu fananisa mi wu fananisa na hala mi nga tsutsumela kona kambe xivutiso ku ta va ku loko hi languta eh tiko ku na vanhu vo tala lava ku hela ka vhiki kun'wana na kun'wana va twa va kha va ku hina ha ya Maputo hi ya ka Maputo hi ya ka Maputo kasi ku na yini lexi xi xi va koka ku rinoko leri xi xi endlaku n'wina mi nga swi lavi ku ya kaya Mina mina buti ni ya ngopfu kaya lava lava ni twaka ni vulavula va a ri tlula mali a ri a li khohli munhu vanyingi va ri tiva va swi tiva swa ku ni tshama kaya ngopfungopfu mina la Joni futhi a no twe hi ku rhandza la no twe hi ku hlupheka leswi swi ni vulavulaka na rhurhumela hi ku a ni na a ni na hanyelo leri rhandzaka ku fana ni tiko la mina mara la Joni la ni hluphiwa siku rin'wana ni rin'wana mara hi tlhela ndlala ya ku dyondzisa vana va mina ni za ni va kohola hi ku vana u va dyondzise hi mali ya ku durha ku tlula mpimo Se hi leswi se se hi leswi a mi fanele mi vhotela swoho sweswo ku swi cinca Hi swo sweswo hi vhotelaka swoho hi swo sweswo hi vhotelaka swoho mara a mi a mi vhoteli ku cinca hi ku a ni ku tshama ka ka ha vuya vandla rin'we ku vuya Frelimo swi vula ku a mi cinci Frelimo loyi a vuyaka a a li a tiko leli a nga li kumanga hi mavhoti a li kume hi ku lwa hi xibama mara hi hina hi lwa na yena futhi a khoma ye hina hi ya ku lweni So se mi vhotela mi vhotela yini loko va ku eh, hina hi nge tirhisa tivhoti hi nge suki a hi a hi swi tiva ba a hi swi tivi a hi kombe futhi hi sadeke a ni nge pfumeli mihi swa ku hi nga kombela xirilo ka sadeke mi ni nga pfumela ku a hi nghena kona ka Union Europea kumbe America hi ku sadek i vanghani va Frelimo lava va dyaka na woho mpfindla leliya le nga Mozambique se a swa hina swa ha twakali hi ku a ni ri phela Mozambique swi koho swi dyiwaka kusuka Mozambique ni nga ku hlamusela hi xin'we kumbe swimbirhi swinharhu swi dyiwaka kahle Mozambique mara hina vinyi va tiko hi swi pfumalaka ai ae mani ya mahungwini hi nga ta pfula to tala la kambe ni khensile swinene tlhelo rero mhaka na khensa a hi kumeni mahungu ya misava na tatana hlulani fanuel magayisa loko hi vuya hi bula na prof themba sono hi twa ku va ri yini vona loko xiyimo xi te tani um le a mozambique ku ndleka yini kambe hi tweni mahungu ya misava hi loyi hlulani fanuel magayisa gayisa hi lowu nkarhi khume timinete ntsena ku bela awara ya 13 ni mi khense swinene n'wina mi nga kota ku hoxa xandla eka xiphemu lexa xo sungula xa nongonoko afrika wa vulavula ka munghana lonene fm komba ndlela ku vulavuriwile mavhiki lama nga hundza hi timhaka ta nawu luwa wu nga hetelela wu pasiwa wu kombisaka timhaka ta ku swi ta tika swinene. eh ku va hetelela hi teka xiboho xa ku loyiwani i lo pfinyiwa kumbe i lo pfinya kumbe i va lo twanana kumbe yini ma wu tsundzuka nawu luwa eh se ta va kha andlalanyana kantswa eh na mutivi wa nawu mundzuku mi nga kayeli xiphemu xolexo nongonoko wolowo eh hi ndlela yeleyo swi ta vhe swi khumba na timhaka te ta ta, ta vadyondzisi na vadyondzi hi ndlela yeleyo kama hi tlheleleni ka mhaka leyi hi nga ka yona namuntlha ya timhaka ta tiko ra hina ra le Mozambique eh hi ndlela yeleyo ku eh ku na hoyihoyi le tikweni leriya matimu ya ri yini hi tiko leri kambe na ko hi timhaka ta nhlawulo loko ku ve va vulavula mbulavulo lowu wu nga tshama wu vulavuriwa eZimbabwe wa ku eh, ntshunxeko lowu a hi lowu kuma hi tivhoti se hikokwalaho ka yini ka ha vhotiwa a hi amukeleni mutivi wa timhaka ta matiko ya le handle eh professor Themba Sono hi hi bulaka na vona nhlekani lowu hi ta twa n'wangulo wa vona prof i nhlekani i mi amukeleli ka Munghana Lonene FM Eh, Nhlekani Butkalanga and I'm sure ta hinkwenu vayingiseri va Munghana Lonene. Prof hi leyi mhaka a a Mozambique kahle kahle ku endleka yini A Mozambique ku endleka leswi a swi endleka ngopfu hi Afrika-Dzonga leswi a swi endleka ngopfu hi vo Zimbabwe leswi a swi endleka na katsongo hi tindhawu to fana na vo Namibia so leswi endlekaka swona a swi hlamarisi hikuva ni na yena loyi a lavaka ku va president ya Mozambique loyi va nge Venancio Mondlane u vurile ku ri ku ta va na huwa hikuva ni Frelimo yi nga ka yi nga lavi ku suka exitulwini hikuva ni a ku a Mozambique swesweswi ngopfungopfu a province yo fana na Gaza ku tele vanhu vo hlawula lava vo ka va nga hanyi a kombeta ku ri ka ti-province ta tsevu a Mozambique ku rejistariwile vanhu vo vhota lavo va hindzaku vanhu lavo va hanyaku swi vula ku ri a ku ku na ti-ghost voters leti ti hindzaku vanhu lavo va va hanyaka la misaveni so a wu vula ku ri ku ta va na fraud so manjena a swi hlamali loko a Maputo va dlayile maphorisa va dlayile vanhu vambirhi va rivandla ro kaneta rona ri ra wumondlani leri so swi kombisa ku ri eh a Mozambique a va swi twisisa kahle ku ri na swilo leswi hi swi vitanaka the-free and fair elections swi vula yini so ha tlhelela endzhaku ka history ya malembe yo tala ngopfu hikuva vanhu vo tala va vulavurile na lavantshwa a Maputo a hi va yingisela loko va ku loko swilo swi nga cinci ku ta va na ngati ene manje na yi hlamali ke loko na sweswi um swi endleka swona swo swi endleka namuntlha ni le ku languteni prof ku matiko yo yo, yo tala ngopfungopfu ya lama ma nga kuma ntshunxeko endzhaku ka tinyimpi swi tikomba ongeti loko se mi la ku katsa timhaka ta ta ta, ta tivhoti a, a va swi pfumeli kahle hikokwalaho ka yini Va ri hi hina hi nga ya atikhwateni le hi lwa na vanhu lavo a va hi hlupha so n'wina vaaki va tiko ra hina va n'wina vaaki va Afrika-Dzonga n'wina vaaki va Mozambique n'wina vaaki va Angola n'wina vaaki va Namibia mi fanele ku ri mi yima na hina hikuva hi hina hi nga halata ngati hi mi lwela so manje ni ntswini sweswi manje ni mi lava ku cinca mi hlawula vanhu lava ku ri ku ri a va lo tshamela emakaya va nga endli nchumu va le Mozambique va ku hi mhaka yini mi lava ku mi hlawula vanhu va Renamo a Angola va ku hi mhaka yini mi lava ku hlawula vanhu va UNITA hi Afrika-Dzonga ANC ku hi mhaka yini mi lava ku hlawula vanhu lavo vo ka a va lo tshama laha kaya hambi hi va IFP hambi hi va DA hambi hi va yini kambe ha yi vona lava a va lwa na mfumo leyi a yi seketela khale so a Mozambique ke swa swa fana a swi hambani na leswi nga eh, swi nga endleka vo Angola na vo Zimbabwe eh na vo Namibia na ko kwala Afrika-Dzonga hikuva ti-liberation movement leti mm. ti ri hi hina hi fanele ku ri hi va na mfumo a hi n'wina lavo a mi lo xuxa mi ku hi lava ku hi lava ku kuma ku hluvukeka kambe mi nga endli nchumu Se swiyenge leswi nga kona ke swi pfuna swi nga pfuna njhani eh swiyenge swo fana na van'wana va kha va nghena laha prof va ku loko kumbexana a ko tirha swiyenge swo fana na va SADC swiyenge swo fana na va AU ku nghenelela ka timhaka letiwani kambe xivutiso ku ta va ku va ta nghenelela njhani hi ku minkarhi hinkwayo loko vaaki va kha va rila ka matiko yo hala mo hambanahambana va ku a swi fambi ka swa nhlawulo vo va va vule ku ha nhlawulo wu fambi kahle Va nga ka vo SADC na vo AU va nga ka va nga ngheni, va ta nghena njhani? Hikuva xo sungula a a va koti ku endla nchumu, a va koti ku lunghisa swilo swa SADC, va SADC a va koti ku lunghisa nchumu ka SADC, vo AU a va koti ku lunghisa nchumu xa AU, na vo ECOWAS ma vona ku ri va endla yini? A ni ri va langutile va langutele ku ri valungu va le Europe va endlani va lava ku endlisa vona so swi nga ka swi nga endleki mfumo wa Frelimo u nga ka u nga pfumeli ku tisa vanhu va le handle ku ri va ta va ta kota ku cinca swilo la hikuva vanhu va ta ku loko mi lava ku endla ku ri mi tisa vanhu va le handle va ta ta kota ku cinca swilo swo fana na loko mi vitana ma ti-colonial powers ta khale mi vitana vo Portugal mi vitana vo Britain vo Fura vo America ku ri hi van'wana va ta va ta hi byela ku ri va endleni so swi nga ka swi nga endli lexi xi fanele ku ri xi endlaka hi ku ri Vaaki va tiko ra Mozambique, hambi hi ri le Namibia, hambi le Zimbabwe, hambi le Zambia, hambi le Angola, hambi le Afrika-Dzonga, va fanele ku va vona va ku hi tiko ra hina, hina a hi lweli ku ri hi cinca swilo, hi lunghisa swilo kahle, hi nga yimeli vanhu va le handle, hi nga yimeli vo European Union hi nga yimeli vo African Union hi nga yimeli vo SADC va nga nga endli nchumu hikuva hi hina hi hluphekaka la hi leswi a va fanele ku va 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 swi endla va nga dzumbi va va gungula va ku e ku ta va na mesaya loyi a humaka ematikweni man'wana a nga ta ta mm. a ta hi cinca Prof mi vulavula mhaka yin'wana leyi yi nga ya nkoka ngopfu yaleyo ya ku vaaki hi vo va fanele va yimela timhaka ta vona kambe loko ku fanele ku cinciwa ku tlhela ku va vo vaaki va pfaka va ku heyi hina ku fana na sweswi van'wana va nga ta ku heyi hina hi lowu lwela ntshunxeko lowuwani um wu nge ti wu ta cincacinciwa ku tisiwa vanhu vo ka va nga ri kona ku nga va ku ri mavulavulelo yo fana na malama hi nge le ku ma voneni sweswiwani Afrika-Dzonga loko ku vhota vhotiwile ivi ku hetelela ku fika la se ku nga na G_N_U ivi se van'wana va nge ha e kahle kahle leswiwani mi betraya eh, revolution mi betraya yini yini ku ve na ku ka yi nga betrayiwi revolution a ku nga fambi nchumu mm, ma vona hi sweswo ke loko hi vona vanhu lava va nge ti-liberation movement hi hina hi fanele ku hi pfuna mi vona va borile va endla swilo swo ka swi nga tivikani va yiva timali ku fana na le Afrika-Dzonga ku fana na le Mozambique ku fana na le Angola ku fana na le Zimbabwe leswi timali leti yiviwaka nkarhi wun'wana na wun'wana i va hi miyela hi phokotela i va ho gungula ntsena loko swilo swi nga fambi kahle a hi fanele ku va hi ba huwa yi ku n'wina mi yivaku a hi la ku twa nchumu na ku ri mi tshama eswitulwini leswi e manje hi na Afrika-Dzonga hi na vo Ace Magashule hi na vo Jacob Zuma hi na vo vo Zizi Kodwa va tele lava nga yiva timali ta mfumo kambe a hi vulavula nchumu hi tlhela hi vuyisa vona kambe loko va vuyile ene va sungula ku yiva a a hi koti ku ri e-e a hi endleni referendum ku ri hi susa vanhu lava hi nga dzumbi hi yimela ku ri no va ta ya etikhoto ma vona na ti-justice systems ta hina a ti tirhi kahle a hi fanele ku ri hina hi nga va vhotela tani ku va hina hi ba ku huwa manje lavo vo ka va nga bi huwa va ba huwa ntsena ka ti-elections hi lava va yimelaka ku um mina a ni kumangi ti-corruption benefits so manje sweswi loko ni nga kumangi ti-corruption benefits ni fanele ku ri ni ba huwa ni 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 ku he a hi cinceni a fanele ku va va cinca va nga fosi hi vanhu va I mavandla a le handle ku ri va cinca. Vona va lava va hlawulaku eh, varhangeri va hina hi vona va fanele ku ri va sungula ku ba huwa ku ku ri e-e swo bola leswi mi swi endlaka leswi hi nga ka hi nga swi pfumeli hi fanele ku ri hi cinca swilo sweswi ni khomeleni kwalano ku na xinavetiso xa makumenharhu wa tisekende prof hi ku ni lava ku ku kamba ka kusuka ka n'wina ku loko ku ve eh vanhu va cinca hi leswi a Mozambique ve le ku rileni ve ri hina hi cincini kambe swi le ku cinceni hi yini ha vhota hi vhote Venancio Mondlane se hikokwalaho ka yini swi nga cinci hikuva yini va ku va lava ku cinca prof kambe mo ni khomela tani ni sungula ni hundza laha hi sweswo mi yingisela munghana lona fm makumembirhi n'we timinete ntsena ku bela awara ya eh, 13 nongonoko afrika wa vulavula ku na summit leyi nge le ku yini mahlweni kusuka russia ya vukhume tsevu ya brics eh, kambe hayi a hi le ka swona namuntlha hi le ku buleni hi timhaka leti ta ta kwakaya eh seniya a Mozambique eh hi ndlela leyi prof hi va nghenelerile vaaki ku ya hi voho eh hi ngo vula ku hi ku ya hi voho kambe a ne a hi na vumbhoni ku himpela va nghenelerile kambe hi ku ya hi voho va ri va nghenelerile ku lava ku ta vona ku loko ku ri na ku cinca a ku vi kona eh hi tlhelo ra tivhoti a va famba va kha va teka swithombe va va komba ku lawani ku ka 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 voting district leyi ku humelele Venancio lawani ku humelele vanhu va n'wi rhandza kambe a ku le ku cinceni nchumu prof hi vo mani va hlayaka tivhoti kambe loko va ku ku na about million for example a gaza ya vanhu lava vo ka va nga hanyi kambe va kota ku vhota na loko va nga ri kona la misaveni va kota ku vhota so swilo swi ta cinca njhani vona va lavo va nga hlawuriwa ku ri va fambisa swilo swa mfumo hi vona va endlaku vutsotsi byo tala ngopfu hikuva ni loko va va teka mabokisi yo tala va stafa ti-ballots a ku nga nchumu va vona loko u ri ka mfumo u kuma timali ta le henhla leti u nga koti ku ti tirhela kahle swi vona a va lavi kusuka hayi Mozambique ntsena hi swi vonile na kwala Afrika-Dzonga hi swi vone na hi 1954 ko kwala loko vanhu va le handle va tisiwa va nyikiwa ti-ID ku ri va kota ku vhota va vhota hi 1994 that's why ku tele vanhu va le handle namuntlha la hikuva vanhu va vitaniwile va ku tanani Afrika-Dzonga yi pfulekile so manje sweswi a ha ha swi koti ku ri no hi tlherisela swilo kahle na hambi ANC yi ngo ringa ku ri yi ku hey ni lava ku susa corruption leyi e-e yi nga ka yi nga swi koti vanhu vanhu vo tala va vona va swi va vonile ku ri ta kota ku dyiwa la ndzeni ka mfumo so vanhu va le Mozambique vo tala va le Gaza va kwala Afrika-Dzonga that's why na loko Daniel Chapo a tile la na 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 yena Venancio Mondlane va tele la Joni la ku ri va ta ta campaigner va vonile ku ri no kasi swilo Afrika-Dzonga swi fambisa njhani so e-e a hi a a hi ringeni na hina ku ri hi endla swo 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 tano hikuva loko ngo endla swo tano hi ta tshama ku fana na ZANU PF a Zimbabwe yi va kona forever eh, hi ta endla ku fana na Afrika-Dzonga loko ANC yi va kona forever na leswi ANC sweswi yi nga swi kotanga ku ku hlula mavandla hinkwawo so vanhu va lava va nga ndzeni ka mfumo va nge hi nkarhi wa hina wo dya hi vo va rivalaka ku ri ti-promise leti nga ti endleka hi la ku cinca a ta ha ri kona a va ha ri na mhaka na kona hikuva swikhwama swa vona swi tele timali leti nga yiviwa mm, mm. Ey ya no ka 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 tika ka tika prof se hi ku vona loko i kha hi hetisela prof mi vona onge ti hi ta huma la ka xiyimo xa ku eh matiko ya hetelela ngopfungopfu ya la matiko ya ya SADC hambi ya tiko nkulu Afrika ya tshamiseka laha se hi nga ta ku eh hayi ka votiwa ivi mbuyelo wu va wu mampela ivi vanhu va wu mukela swi nga vi na swivulavula hikuva hambi na kwala kaya a swi ri koho swivulavula swi yo ka swi nga khomi mbilu mara a a swi ri koho hey na hi kume two third majority sweswo swa ku taniya swi yo ka swi nga khomi mbilu hi ta huma ke sweswiwani a Cameroon A ku vulavuriwi nchumu hi rihanyo ra president loyi a nga si vonaka ku 6 months va ku nawu wu ri hi nga vulavuli nchumu. Swi hi i te ku hi ma hi vanhu va njhani prof? Hi Afrika yaleyo ma vona loko mi ya a Lusikisiki vanhu va hina lava va nge hi tirhisa ubuntu hi tirhisa vumunhu va va dlaya tifemili to tala so a Eastern Cape a KwaZulu Natal ha vona swiharhi swa vanhu swi dlayaka vanhu hayi kona ntsena la ma vona vo DRC ku ri Ghana njhani ma vona vo Somalia vo Sierra Leone vo Nigeria vo Liberia hina vantima ha dlaya na na hambi ku ri ku ri a ku na tinyimpi leti ti lwaku ku fana na tinyimpi leti lwiwaku a Ukraine na Russia kumbe a Germany na van'wana va le Europe hina vantima nga ku Xikwembu xi hi rivale xi hi rivarile nga ku ha yi tivi ku ri vumunhu byi njhani so ka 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 teka nkarhi wo leha ngopfu ku ri hi nga kota ku hluvuka hi kota ku tiva ku ri a kalanga hi munhu loyi a tivekaka ku fana na mina kambe loko ni languta Pat Mathebula ni hleketa ku ri no hi munhu loyi a nga fanele ku ri a hanya hi mina ntsena ni fanele ku ri na hanya so a ni na mhaka na yena so vantima hi tana Afrika hinkwayo hayi Afrika Dzonga or Mozambique ntsena or Zimbabwe ntsena hi Afrika hinkwayo ka yona loko u languta matiko Afrika u ta kuma ku ri sweswi endlekaka Afrika Dzonga sweswi endlekaka Mozambique or a Zimbabwe or kwihi swa endleka hinkwako ka Afrika hayi ni mi twile prof hi khensile swinene nkarhi wa n'wina eh, kumbexana hi rhurha hi nga ha vi maafrika a ni tivi ku hi ta n'we mantswa mi nga ya um mi ri yini massachusetts mi ya tshama kona hina a hi swi tivi hi ta ya kwihi kambe hi khensile nkarhi wa n'wina prof inkomu hi swona prof sweswo mingisela munghana lonene fm lava a hi bula na vona um mhleri hi tlhelo ra swa timhaka ta tipolitiki professor um themba swona alright a hi yeneni ka mahungu ya misava ya awara ya n'we ya mbirhi ku ya ta va yimise ku yini kusuka kwalano um ta bula na nkulukumba un'wana nge i lava ku hi hlamusela kahle kahle hikokwalaho ka yini ku ri na ku tereka le ka dzumeri kambe ke sweswi a hi tweneni ku mec wa um ntirhisano wa mafumelo na timhaka ta matshamelo ya vanhu a limpopo va ri yini ka vadyondzi va ka grade 12 Hi mina Bascop Makamu, MEC wa Ndzawulo ya Mfumo ya Muganga, Matshamelo ya Vaakatiko na Ntirhisano eka Timhaka ta Vuhosi eka Xifundzankulu xa Limpopo. Eka n'wina machudeni ya ka Grade 12 ya 2024, mi tirhile hi ku tiyimisela na nkhikhi ku ta fika laha se mi nga sungula ku tsala swikambelo xo hetelela eka tidyondzo ta n'wina ta sekondari. Swi le mavokweni ya n'wina ku veka mihandzu leyinene eka tidyondzo ta n'wina hi ku tsala leswi mi swi leteriweke eka swona na ku sukela loko lembe ri sungula ku ta fika sweswi. Tekani nkarhi wa n'wina mi ehleketa leswi mi nga swi dyondza na ku swi hlaya ku va leswi mi nga ta tsala swona leswaku mi ta kota ku humelela. Vaakatiko, vatswari na mitlawa yo hambanahambana va ta mi seketela hi tindlela hinkwato ku fikela loko mi ta va mi hetile ku tsala swikambelo swa n'wina. Ndzi ri eka n'wina, ndzi mi navelela mikateko ya Hosi leswaku mi humelela mi va vanhu vo antswa aAfrika-Dzonga. Inkomu. Hi rito eka lava va ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Hi sweswo miyingiselo munghana lonene fm i makumenharhu timinetse ntsena yi bile awara ya khumenharhu eh, nakona ko i afrika wa vulavula hi le ka munghana lonene fm makomba ndlela hi kha ku haxela thwi hi xitsonga xa nhlawulekiso wo sungula kusuka la studio 2 a hi yo mhaka entweni ka mi byela muyingiseri un'wana ku um ni kombela ku khuluma ni ku hey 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 kambe ku na un'wana la andris i ri kambe i ri khalango eh leswi mi swi vulaka swi na ntiyiso ngopfu hi 2021 eh a ni ri ka vacation loko ni khoma hi mukhuhlwani loko ni ya tliliniki amagude va va fika va ku vitana dokodela ivi dokodela ri fika ri ni kambela kusuka kwalano va ku hayi famba xava mirhi bava hi le mozambique kwalano hi la ku ya twa ku kahle kahle vaaki va ka dzumeri va vilerisa hi yini eh hi tlhelo ra na swo hosi va ri yini loko swi te tano kambe endzhaku ka loko hi twe mahungu ya misava ku ya ta yimise ku yini ya awara ya mbirhi nhleka afrika wa vulavula ka munghana lone fm makumenharhunharhu timinete ntsena ku bela awara ya khumenharhu tolo ne eh hi bule na surgeon rikhotso endzhaku ka loko ku ve na hungu ra leswaku ku na vaaki va nga khunguluxana madiribyi lama ma nga teka tiawara tinharhu ku ya susa patwini eh va kha va kombisa ku vilela ivi mina ni ku ai mina hi ku ya hi leswi ni va tivisaka swona hosi eh Dzumeri a ni tshembi va nga va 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 ku ri voho va nga swi pfumelela leswi kambe ni ku e-e hi nge teki rito ra mina kwalano hi ta fanele hi twa ku eh, hi mpelampela ku nga va ku ri na va va swi tiva ku ku na vaaki lava va nga te va lava ku ya kombisa ku vilela ke na ku loko ku ri ku a va swi tivi vaaki veri va vilerisiwa hi yini leswi va vilerisiwaka hi swona vona va swi tiva ke eh hi ndlela yaleyo se hi kume nkulukumba un'wana la a nge i ta vulavula eh kusuka ka Dzumeri Royal Council Task Team yena i nkulukumba eh Mzopido Mabunda hayi swi vula ku ri xitlangi xa bolo ku endleka yini Mzopido ri endleka Eh ku rhula ku ve na n'wehe muhaxi na mu na muhumelerisi na vayingiseri va va nongonoko wa n'wehe wa eh Afrika wa vulavula. A hi wu lunghiseni la Mzopido ri huma kwihi vito A ingaku a loko ho lava ku tiva ta ku vito ri huma kwini swa hisa kule. Loko hi nghena ka tinsimu nga hi kombela ku hi ta hundzisana ka swoho hi ta kota ku fika makumu. Eh eh hi fanele hi swi tiva kambe hambiswiritano eh ni ta mi pfumelela ku mi hundza kambe eh swi nga toloveli mina na vutisa ku hi kota ku na vayingiseri va twa ku hikokwalaho ka yini ku ri na vito lera muxaka lowuwani a hi sunguleni laha eh tolo ku ve na va na vaaki lava va nga yi kombisa ku vilela ivi mehe tanihi muhaxi ka nongonoko lowu loko se ni swi twile hi vulavule na maphorisa ni ti vutisa ku impelampela eh ndhawu ta va nga pfumela ke ku va vanhu va kombisa ku vilela hi ndlela liya va kavanyeta na swikambelo hi vito ra vona ke se n'wina mi tili la mi ri ndhawu ta va ri yini um me ni yimele task team leyi nga koho aka aka Royal Council eh hi ri task team ya Royal Council lava hi tirhisanaka swin'we na Royal Council swin'we na Ndhavezulu a hi hina hi nga kunguhata kungu ra ku ra ku endla protest leyi nga va koho tolo kambe vaakatiko va tiko ra ka Dzumeri hinkwaro va tekele xiboho endzhaku ka loko va ta va na na rhengu ra ku ra ku vhaka e eka xifundzankulu xa hina xa Limpopo kwale tihofisinkulu ta vona a Polokwane n'hweti leyi nga hela hi ti-two va yisa papila ra swiviko leri a va nyikane mpimo wa masiku ku va ta kombela ku va va hlamuriwile kambe hikwalaho ka ku va va nga si kuma nhlamulo kusuka sweswi va tekile xiboho xa ku endla tano va nga consultananga na vukosi se swi vula ku loko me ni kha ni vulavula na n'we sweswi mi tiyisisa ku ndhavezita a va a va swi tivi ku ku na vanhu va nga ta teka xiboho xa ku va kombisa ku vilela ni ni swi vulavula ni tiyisisa ni nga ti pfinyingi a hi ku rhumiwa hi Ndhavezitha hikwalaho ka leswi vaakatiko va nga na swivilelo ehenhla ka tiko ra vona. Ni tsaka hi ku kumbexani n'we mi nga va mi swi tiva swivilelo leswiwani hi ku tolo loko hi kha hi vulavula na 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 lava hi nga vulavula na vona va xiphorisa ngopfungopfu va kombisa ku i maveriveri se ni ni khomele ni ta ni hundzisa xinavetiso lexi xa makumenharhu wa second se mi ta ni hlamusela ku kahle kahle swivilelo leswi va nga na swoho vaaki eh n'wina tanihi task team ma swi tiva ke na koho i swivilelo swa muxaka muni kambe endzhaku ka loko hi hundzela La a hi sukeli mhaka njhe hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Sweswo miyingiselo munghana lone fm 37 timinete ntsena a yi se ba awara eh, ku bile awara yan'we eh hi ndlela yaleyo ni na eh, mzopido mabunda kusuka ka eh, task team leyi va nge ri vo eh, va tiyisisile ku ri eh, ndhavezitha hayikho A va swi tivi leswiya, kambe ku na swivilelo leswi vaaki va vilelaka hi swona. Ni pfuneni ku twisisa swivilelo leswi vaaki va vilelwa va vilelaka ha swona, na ko Ndhavezitha vo swivilelo leswiwani na vo swa va vilerisa na? Muhaxi, Ndhavezitha wa ka Dzumeri i munhu un'wana wa ku pfuleka ngopfu, a hi munhu wa ku endla swilo a xihundleni. Swirho swa Royal Council na swirho swa Task Team na swirho swa Youth in Action va tala ku va ku va nyika swiviko swa leswi va hlanganaka na swona aka loko va karhi va endla migingiriko ya fambisa tiko. Ku tikeriwa loku Ndhavezitha va nga va na koho ku sungule ngopfu hi 2022 loko ku ya hlawuriwa yindlu ya tihosi va ri house, so provincial house ya Limpopo, kwala a va hlawula kona. Va kume xirhambo tanihi un'wana na un'wana wa tihosi loyi a fanerile ku ya aka aka nhlangano wa koho ku ya ku ya ku hlawuleni. Xo biha xa koho loko va va ya va ya fika enyangweni laha fanele va nghena koho laha ku hlawuriwa koho, va fike va tlherisiwa. Ku tlherisiwa ka voho swi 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 ya fika na la hi lembe rero ku nyikiwa ti-cellphone leti va talaka ku nyikiwa tihosi hi mfumo, ivi cellphone ya voho yi nga humi, ivi ku ya va na xiviko lexi nga rhumeriwa mfumo xivongo va ku va lava ku sungula ti-council ta mfumo xivongo, va lava ku simeka ti-council ta mfumo xivongo. Hina tiko ra ka Dzumeri a ri xi kumile xiviko lexi, va hlengeleta swirho swa ndyangu na swirho swa council ku ta ta pfunana ku ku humesa vanhu lava a va ku va lava vanhu va ntlhanu lava faneleke va rhuma mavito ya vona ya rhumeriwa, lava nga ta pfunana hosi ku ku fuma ku ku sungula tribal council ya vona. Loko mavito lama ya vanhu va ntlhanu ya rhumeriwa, ya fike ya tlherisiwa aka district office va ku a ya laveki. Se hikwalaho task team yi nga sungula koho hi 2022, loko a ni nga ha tivi ngopfu leswaku ka ku ri yini, yi endle vulandzelerisi na va district office. Va fika va district office va hlamusela ku vo lo nyikiwa xileriso voho kusuka a head office ya vona. Task team yi teke magoza, yi tsala mapapila lama yi nga ma heleketa hi woxe aka head office ya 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 province a Polokwane, aka department ya ka Cogta na le ka department ya Premier. Mapapila lama ya heleketiwe ku tlhela ku heleketiwa na list ya mavito lama a va ma lavile, ku karhi ku koxiwa na ku kuma cellphone ya hosi. Nhlamulo ya leswi hi nga swi yisa hinkwaswo ku fika na namuntlha a yi fika kona. Na cellphone a yi seta? Cellphone na ha ri ku teni. Hi yise mahlweni hi fika laha hi tibyela ku ya hlangana na hofisi ya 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 provincial secretary wa ANC. Loko hi ya koho a ku ri delegation yo nyawula, I think date ya kona a yi tsundzuka, a ku ri ti 29 ta October 2022. Hi fike hi hlangana, provincial secretary a vitane vatirhikulorhi va yena va lava va tirha swin'we ka PEC, na xandla xa yehe a xi ri koho lexi ku nga MEC wa le ka Costa laha tindhawu ta va vula kona. So loko ku fika ku vekiwa kungu leri hi nga ya hi rona, a hi ya hi kungu leriya ra swirho leswi a swi fanele swi pfuna hosi ku endla council, na swa cellphone, na swa ku va va humesiwile loko va ya ka nhlengeletano ya ku hlawula mutshami wa xitulu wa yindlu ya tihosi ta Limpopo. So loko MEC va hlamula, va hi byele ku voho va komberile ku rivaleriwa ka Ndhavezitha, leswi Ndhavezitha vena a va nga yi byelanga. Va va komberile ku rivaleriwa ka Ndhavezitha, ivi va yimile kaya ka Ndhavezitha. Se ivi timhaka ta cellphone va ku a yo ka yi nga si fika ya vona, a va ri na murhangeri wa department ya vona loyi a nga ha ri ki kona, moya wa yena a wu etlela hi ku rhula. Ivi liya ya mavito hi va byela ku hi submitini a ofisini ya vona, a swi tekangi mavhiki mambirhi, Hi ku ku ve na loyi hi nga n'wi hlawula ku ku ta va yehe a nga ta vulavurisana na nkulukumba loyi a ri murhangeri wa vavakulukumba Silowu. Endzhaku ka mavhiki mambirhi cellphone ya Ndabezitha Dzumeri yi vuye yi ta yi ta fihliwa. Ivi hi ri rhumela papila ra ku komba ku khensa loko cellphone yi ta va yi tile. Mara aka swiviko leswi hinkwaswo a hi karhi hi koxa na ku kombela ku Ndabezitha Dzumeri a nyikiwi proper recognition certificate xa ti senior traditional leader. Hi ku leswi va nga na xona a xi vulavuli hi senior traditional leader, hi lexi vulavulaka hi ti-sub chief lebyiya byi nga nga yisiwa ehansi hi ku ya hi ku na memorandum yin'wana ni nga yi khoma laha ya 1973 ya ti-25 ta n'hweti ya yi nga tsarisiwa hi mufi professor dokodela H W Ntan'wini, leyi a va komba ku ku na miganga yo karhi leyi yi nga ta yisiwa a matiko lama nga ta yisiwa ehansi, va nga ta tsongahatiwa kusuka ka vuhosi va va tihosana ehansi ka mfumo xivongo wa ka Nghoho wa ka Mabunda. So a ku ri miganga leyi a yi ri minharhu, a ku ri muganga wa ka Homu, muganga wa ka Nkomo, a va komba na lava a va yi fambisa, na muganga wa ka Dzumeri lowu a va komba ku na lowu a wu fambisa, va tlhela va kombisa ku i mukhomeri wa mudyandzhaka. So swi ve tano hi karhi hi kombela na recognition ya senior traditional leader leyi hi nga yi kumangiki ku fika na namuntlha na sweswi. So loko hungu ri karhi hi tikela ku yisa mahlweni, swi endla ku tiko ra ka Dzumeri ri nga vi na ku rhula, hikuva ku na vanhu va ku tala emugangeni ya ku hambanahambana. Van'wani va claim ku hi vo tindhuna va endla leswi tindhuna byi endlaka swona, van'wani va claim ku hi vo tihosi va endla leswi tihosi ti endlaka swona, va tsema sandi, va nyika vanhu tindhawu, va endla hinkwaswo, va endla ku atikweni ku va ku nga ri na ku rhula. Se vaakatiko va tala va swi vone hikwalaho ka sweleswo, se va lava ku tiva ku humelela yini. Se task team yi va yi ri na ntirho wa ku vhakela miganga hinkwayo ya tiko ra ka Dzumeri, yi basisa ku loko mi vona nkarhi ku humelela leswi, i mhaka ya ku Ndabezitha wa ka hina a va n'wi nyikangi recognition certificate ya senior traditional leader. Se hi le ku lweni hi ri va muti na Royal Council ku lava ku kuma senior traditional leader certificate. Leswi swi tikomba ku va ku hi le ku pfumbeni ka ribye. Loko hi ta va hi ya ePolokwane hi ti 29 ta October 2022, a hi nga ri na vona Ndabezitha. Ene loko hi vuya hi vuyisa xiviko lexi a hi nga byeriwa xona hi MEC, xa ku MEC va komberile ku rivaleriwa loko Ndabezitha va ta va humesiwile aka nhlangano lowu wa ku hlawula mutshami wa xitulu wa huvo ya tihosi. Ndabezitha va fike va hlamala va ku a ni swi tivi, va ni vulavulela mavunwa. Se va endla siku leri a hi fanele hi tlhelela, mara swi teke nyana nkarhi. Loko hi tlhelela, provincial secretary va fike va ku loko a ni swi tivile ku mi ta na Ndabezitha, a ni ta va ni nga pfumelangi ku mi ta haleni. Hi mehe a ni fanele ni tini, ene me ni tata ka Dzumeri, ni tata na MEC, wa a ta ta ti basisa ka Dzumeri. Va hetelele va ta ta fika ka Dzumeri ti 31 ta May hi 2023. Lava nga fika va rhanga hi ku ya aka briefing na Ndabezitha, hina van'wana hi nga ri kona. Laha MEC va nga fika va kombisa ku lava ku sola ku a ni lo reteriwa hi ririmi. Mara a swi boha ku va ta hala hina hi nga kona, hina varhumiwa lava a hi rhumeriwe a Polokwane, va ta va ta swi basisa na kona. Se loko va fika, xirhambo xiviko va ri papila leri a va ri rhumerile a ri komba ku i courtesy visit. Hi rhange hi ku jikajikisana nyana hi mhaka ya vito ra courtesy visit, ku hi ku hina hi lava misindo hi nga ta kota ku teka swiboho. So hi hetelele hi pfumelana ku swiboho swi ta va kona. Swin'wana swa swiboho leswi a swi ri kona ku ve ku va hi tivise ku ku ta va na investigative committee leyi nga tumbuluxiwa hi premier wa last year. Va tlhela va hi nyika na nkarhi lowu va nge te yi fanele yi va yi hetile ku tirha ntirho wa yona ku nga fika nkarhi wo karhi. And komiti leyi yi ta tihlanganisa na vufambisi bya tiko ra ka Dzumeri ku hi ta kota ku swi tiva ku i va mani, loko ku ri ku hina hi ri na swisolo ka vanhu lava nga ta va ri kona ka komiti na hina hi ta kota ku swi rheyisa. Muhaxi ku fika na namuntlha a ku na nchumu. Ku luya ku ya humelela papila ku nga le kwalomu ka va January lembe leri ri komba ku se yi kona kwihi. Loko ha ha langutele ku lava ku twa ku komiti leyi va ta ti va ta kusuhana na hina ku hi ta kota ku va ku va mani, ku hina hi ri na swisolo hi ta kota ku swi humesela mahlweni. namuntlha na sweswi yo huma yintshwa hala tlhelo um mpfilo wa ku vanhu va titsemela switandi ku rhandza ku na tala ti nga koho vanhu va vulaka ku ku na munhu loyi hina a nga hi nyika matimba ya ku hi ta hi ta tsema switandi emugangeni ya tiko ra ka dzumeri ku dzumeri a nga na certificate i misava ya yena leti leti circulataka social media se hi swona swin'wana leswi nga endla ku vaakatiko va hetelela va teka xiboho voho hi voxe okay va ku hina hina ku yimela tiko ra hina ra ka dzumeri hina a hi tihomu namuntlha hi aka bibi ra ka ndhambi vhiki leri taka hi ya bibisiwa ka bibi rin'wana se se ni byeleni ni ni byeleni se hi mhaka ku nkarhi a wa ha pfumelela ni lava ku ta twa ku se mi yisa ku yini mahlweni n'wina tanihi task team va lava va aterekini va kavanyete xikolo eh ku te maphorisa eh se n'wina na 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 ndhavezitha mi kunguhata ku ku yisiwa ku yini mahlweni hina swa antswa mavito lama mi nge le ku ma vuleni na ho hi ta ya landzelerisa kambe xivutiso ku n'we mi kunguhata ku yisa ku yini mahlweni ntsena loko se hi ta va hi hundze laha La a hi sukeli mhaka njhe hi ku tisela vativi va ku hlelela yona. Sweswo mi yingisela Munghana Lone FM sala timinete ta nkaye awara ya mbirhi mahungu ya misava eh na Mankosi na Chauke kusuka kwalano dzumba ra mina na Ike Ngoveni ni le ku buleni na Mzopido Mabunda lava va nge le ku hlamuseleni hi mintlhontlho leyi va nge eh, hi yo yi nga endla leswaku vaaki va vilela eh hikokwalaho ka ku va eh hosi Dzumeri va nga ri ku kumeni leswi a va fanele va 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 kuma swona bona va suka ka xiyenge lexi thyiweke Dzumeri Royal Council Task Team eh ni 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 te ri ni lava ku tiva ku mi yisa ku yini mahlweni kambe ni ni kuma rin'wana hungu la ra ku vanhu vo tala loko va ta va ta ringeta ku la ta ololoxa xiphiqo lexi a va ha vuyi mi mi tiva yini hi sweswo lava ngo va ta va va ta ololoxa xiphiqo va nga ha vuyi va fika va ri va fika va ri ka hina kumbe ku na lava e-e lava va taka a hi nge sweswiwani kumbexani ku ta ta premier va ta ta namuntlha va ka va mi tshembisa leswi ivi va nga ha vuyi sweswiwani ku ta ta ku ta ta va ANC va ku va mi tshembisa leswi va nga ha vuyi ku ta ta MEC va mi tshembisa leswi va nga ha vuyi ku na ntiyiso ku fika ku ku ndleka yini kwalano tanihi laha ni nga vula muhaxi ku hi ti 31 ta May a hi ri na provincial secretary na MEC hi voho va ri voxe lava nga ta va kalaka va nga ha vuyangiki na leswi a va hi byele ku ta humelela swona swi nga humeleli Se sweswiwani ma, ma ringeta tanihi task team ku tihlanganisa na vona ku lava ku ta twa ku hikokwalaho ka yini ku nga ha endleki nchumu? Ni na ku tshemba ku mapapila lama hi nga ma rhumela hi ri task team kun'we na Royal Council ya nga va ya tata na Trommel leswi a hi chela ka swona mpahla vana khale ku nghena xikolo hi tshama tihositele and a hi le ku hlamuriweni na kwale tiofisini ta vo hi yini hi hetelele hi ya na le ka lowa va ri presidential hotline yeah hi yisa xiviko xa hina kona a ku ta hi pfuna mara loko se hi tlhelela ka yehe loko hi vitaniwini ku hi ta kuma nhlamulo leswi hi nga swi kuma swi endle ku na loko hi vuya riendzo ra kusuka Polokwane hi vuya ka Dzumeri se ri va ri lehe ngopfu va ku a hi huma Cape Town i loyi hi leti a a ya tikuma kwahala tihofisini i loyi kumbe mi le ka xiyimo xa kahle xo vulavula hi swona leswi a nga hi byela swona a ni nge swi vuli emoyeni mara swi swi khomisa tingana aka vanhu lava hi byelaka i mfumo lowu hina hi nga wu hlawuli okay se hi ri vukosi bya ka dzumeri a hi nge vuli ku xitereko a xi nge heyi mahlweni ku hina a hi na xiave ehenhla ka xitereko leswi swi fanele swi humelela leswi endlaka xitereko xi va koho ka dzumeri i ku papila leri nga rhumeriwa aka premier wa Limpopo yehe dokodela Phophi Ramasilo a ri hlamuriwangi va ri va kombela nhlamulo ya papila ra voko i hlamurisa ku yini it doesn't matter va lava nhlamulo ntsena okay hi loyi kuma ni yi kombela ku yi kuma va kuma nhlamulo leyi va nga yi kumi mm. va ta va eka tikweni ra ka dzumeri ku va na ku rhula a hi ho yena hosi dzumeri a nge te fambani mi ya mi ya pfala bazini hi lava nga ya teka tibazi va ya Polokwane va ya vuyisa papila ra vona va kalaka va nga kumangiki nhlamulo va ngo a va hi nyika nhlamulo swi vula ku hina hi ta pfala patu kambe kambe na sweswo kambe na sweswo na sweswo swi nga va swi nga ri kahle ku vanhu va teka nawu va wu veka mavokweni ya vona hambi swi ka swi va vava swi swi va vava ku nhlamulo va yi lava kumbe va yi lava kambe loko loko ndhavezitha na vo a vo va na rito kumbexani va vula ku e-e mi nga pfali patu eh tekani ndlela leyiwani mi ta kota ku kuma nhlamulo kumbe mi nga ndli leswi mi nga kavanyeti dyondzo hi ku a ni swi kokakoka na vona hambi ku ve a va a va xiphemu xa ntirho lowu hosi dzumeri dyondzo va yi twisisa ngopfu aka aka dzumeri muhaxi hi kona ku nga sungula campaign ya back to school yi sungula hi hosi dzumeri na swirho swa royal council va famba na swikolo hinkwaswo ta ta ti-high school hinkwato ta ka dzumeri va famba va hlohletela vana ka va yisi dyondzo ya vona emahlweni ene ku fika na namuntlha na sweswi va sekete ya Plot Lithava na xa Mavunga lava nga na tiswikolo ehansi ka vukosi bya ka Dzumeri lembe rin'wana na rin'wanyana loko va kume ti-results ta ka matric mm. va kuma ndhawu va ya va ya vikela ndhavezisa ti-results ta leti va nga huma na tona ivi loko ndhavezisa a vona ku na swikolo leswi nga salela ndzhaku a rhumela team leyi yaka ka swikolo leswi ku ya mm. hlohletela vana a va cinci maendlelo va ta kota ku pasa na vona mhaka eh, ni vula ku ni vula ku leswi sweswo na swi twa kambe ni vula ku a ni ku na vanhu sweswi va ngo teka xiboho xa ku heyi ndhawu ta wena le ku xanisiweni se leswi a nga le ku xanisiweni um hi endla leswi se ene loko va kha va endla leswi ku fana na sweswi mi nga nyika xikombiso xa ku um va yi tekela nhlokweni va yi tsakela timhaka ta dyondzo ndhavezita va va kha va lwisana na leswi ndhavezita va swi lavaka loko va kavanyeta xikolo swiphiqo swo ka swi twala kambe loko va tlhela va kavanyeta xikolo va va kha va lwisana na leswi ndhavezita va lavaka swona kumbe a swona xikongomelo a hi ku kavanyeta xikolo i ku na ku mfumo wu kota ku swi vona ku vaakatiko va le ku tweni ka ku vava hi leswi wu va khomisaka swona vana va nga ya xikolweni kusuka lava va pfalaka loko va pfale patu mm. wa tsemakanya i nga ta yi le patwini i hundzi ya xikolweni ni nge ku tlherisi va ku u nga yi xikolweni oh, okay. mm. na vadyondzisi va pfumeleriwa ku famba ni ku dyondziseni principal wa le nghonyama loyi a tshamaka ka ndhambi tolo i yini entirhweni nampundzu i loko a nga fambi hi movha u fambe hi milenge ene va n'wi tlherisa va n'wi tlhelela ndzhaku i tsarisini na xikambelo tolo mi ri fambe njhani yo fayetela i tsemakanye hi milenge kwalaya va nga pfala kona i te hi ko hi milenge va n'wi tlherisanga na vana lava ya ku tsaleli ku ka va tsala nampundzu ku va va te hi kwalaya hi milenge ni mi twile kambe n'wina mi ri loko ku ta tshamiseka ka dzumeri hi loko premier vo va va hlamuli va ri vaakatiko va ri va kombela ku hlamuriwa papila leri va nga ri rhumela ka voho hi ku ya swiviko leswi va va hlamurisa ku yini va ri a va na mhaka naswona mari va lava ku hlamuriwa papila leriwani ri nga rhumeriwa mina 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 ku, ku, mi nga hi kumela copy na hina hi kota ku loko hi kha hi va vutisa premier hi va vutisa hi swi tiva ku hi va vutisa papila ra muxaka muni ni ta ni ta mi kombelela kwaka ni ri na ku vanhu va koho va suka kwini va kwini a wu swi tivi mara vo tiko ra ka dzumeri aname njhani mara ni ta ringeta ku mi kombelela ni ta mi rhumela rho loko ni kumile no hi lavele loko ni nga ri kumanga swi vula ku loko hi heta la mi ta ni baza ku ni ta kuma nambara ya n'wehe Ah, se mzukula yin'wana mzukula yin'wana kambe hambiswiritano hi khensile swinene hi na ku pfumela ku ri um vanhu lava vambirhi lava va va hi tivaka va tiyimiserile ku tirhela rixaka ku nga mec na na premier a va ta va ta swi landzelerisa va kota ku vona ku va mi pfuna njhani tanihi vaaki va ka dzumeri um hi ndlela yeleyo hi nga khensa ngopfu muhaxi loko swo va tano no inkomu a khensa swinene hlayisekani ku dya ku engeta a ku ve ku rhula a khensa mec bioscope makamu i wun'wana wa vayingiseri va nongonoko lowu eh, ni tshemba va kha va hi twa eh, hi lexi xiphiqo eh, na premier eh, i van'wana va vayingiseri va nongonoko lowu hi lexi xiphiqo mi ri mi huma njhani ka xiyimo lexiwani ke eh, se hi ta twa n'wehe ku mi hi pfuna njhani ka ka ku va hi pfuna eh va rixaka leri ku va va tshamiseka loko ri ku swa koteka ku va swi endla tani eh hi ndlela yo yoleyo swikolo swa second nga ri tingani yi va awara ya mbirhi awara ya mbirhi mahungu ya misava na mani nkosinath chauke ivi kusuka kwalano nteri nongonoko dzumba na mina u ta va u ya mahlweni na ike ngoveni eh mina ni khalanga pet mathebula ayi ta tika timhaka man ta tika timhaka eh kambe ni na ku pfumela ku ri hi ta kuma xintshunxo ku ta kumeka xintshunxo ivi vanhu va va pfunana kumbe ku pfuneka hi ndlela yo yoleyo se mina ni huma hi ndlela yaleyo eh kasi ke ya mahungu ya misava lawa hi nga mi tshembisa wona eh ku va ya ta hlayiwa emani Nkosinathi Chauke ivi kusuka kwalano mi ya mahlweni na ku tiphina hi yin'wani minongonoko mi hlayiseka mi tiphina hi ndlela yeleyo tata Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. Hayi loko a ni ri a ni hanyeriwa ni ri ka tipolotiki hambileswi swi nga riki na vuyelo a ni ta mi lava mi ta va mutsundzuxi wa mina ni vula hi yini na mi vule marito man'wana vhiki leri hundzaka mi ku hikokwalaho ka yini nkulukumba John Hlophe va nga yimisi voko xikan'we va hambana na swilo leswi na hi leyi namuntlha i profitile Pat Khalanga va humile mi tlhela mi vulavula hi AfriForum le Beitbridge yi nga busy ku khoma vanhu lava nghenaka na mafole mi ku a kasi tiko ra hina se ku nghena na AfriForum ni seketela marito lama ni nga ma vulavula lembe leri nga hela ku a ha ha ri ka banana republic nenge wun'we wu le ka banana republic loko hi lava ku ta ti themendela kambe lowun'wana wu le tikweni Hina hi rito eka lava ri pfumalaka. Afrika wa vulavula. eTshwane, Pheli, Soshana Marabi, Mams. Katsa na le Makaunyane hi na wena hi 95.6 FM. Munghana Lonene FM, makombandlela. Mahungu.